Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Hnub no los kuv kuj rov qab npaj tau ib zaj dab neeg phim nyuj vais yuav coj los mus tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es kuv zoo siab thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav nrog kuv koom zaj no thaum lub hauv paus mus kom txog rau thaum lub ntsis, seb kuv ho yuav tham tau mus zoo li cas. Nyob rau puag thaum ub uas twb ntev heev los li lawm, txawm muaj ob tug yawg, ib tug hu ua yawg Nom Txhim, ho muaj ib tug ces hu ua yawg Fav Txiab no. Ces yawg Fav Txiab thiab yawg Nom Txhim nkawd mas nkawd yeej nyob puag pem teb Xa Nas xwb. Tiam sis mas nyob rau lawm pem nkawd cov teb pem, pem nkawd lub zos Xa Nas pem no ces yawg Nom Txhim lub tsev no mas nws ho nyob rov rau puag saum roob lawm. Ua kiag lub zeej tiaj puag saum ncov roob ces yawg Nom Txhim lub tsev nyob rov rau sab saud. Ho los mus rau hauv tiaj hauv no ces yawg Fav Txiab lub ho nyob hauv qab hauv no. Ces hauv tiaj mus rau saum yawg Nom Txhim lub tsev, tuaj hauv yawg Fav Txiab lub tuaj mus rau saum yawg Nom Txhim lub tsev no ces tseem siv sij hawm thaj tsam li kaum tawm nas this thiab mas thiaj yuav txog. Nyob rau thaum ntawd mas ib cheeb tsam ntawm yawg Nom Txhim thiab yawg Fav Txiab nkawd cov teb Xa Nas ntawd mas yog tsis nquag xwb. Yog koj nquag ces kauv npua teb tej mas yeej coob coob kawg nkaus. Thaum ntawd mas yawg Nom Txhim thiab yawg Fav Txiab nkawd mas yeej nyiam nyiam yos kauv yos npua teb kawg li. Ces yawg Nom Txhim thiab yawg Fav Txiab nkawd ob lub tsev mas yuav tua tau tej tug lauj kauv uas kub zoo nkauj ces nkawd yeej muab dai puag pem tej hauv plag lub, dai saib kom zoo nkauj. Thiab tsis tas li ntawd los tej kauv npua teb yog tua tau tus twg es kauv npua teb ntev ntev, tus kaus ntev ntev ces nkawd yeej muab dai li ntawd cia saib. Muaj ib zaug yawg Nom Txhim txawm mus kab quav qaib ib leeg mus rov puag sab nraum lub roob uas phom moj ntxeev sab puag nraud lawm. Zaum ntawd yawg Nom Txhim mus ces yawg Nom Txhim yeej txhob txwm mus kab quav qaib xwb. Ces yawg Nom Txhim txawm mus tua tau muaj peb plaub tug kauv qaib, tiam sis mas ib tug thaum ntawd mas tus kauv qaib ntawd mas nws ho tuaj kub no na, nyob rau kiag ntawm ob sab qaum qhov muag mus kiag rau saum hauv pliaj, rov rau sab xis ces txawm tuaj ib tug kub ntev nkaus li ob yag tes no. Ho rov rau sab laug ntawd no ces tab tom tuaj kiag ib tug kub me me tab tom tshwm kiag ntawm cov tawv nqaij, koj saib ces yeej paub hais tias yog kub ntag. Ces thaum no yawg Nom Txhim txawm tua tau tus kauv qaib ntawd, ces yawg Nom Txhim nqa los mus txog nram tsev. Yawg Nom Txhim thiaj li xav hais tias, Ab, ib txwm laus li no tsis tau tua dua tau ib tug kauv qaib tuaj kub li. Zaum no ua cas cia li lam muaj tus kauv qaib tuaj kub li no? Ntshe kuv lam muab lub phaj taub hau no coj mus qha tso muab khuam xyaw kuv tej kub kauv, kauv npua teb tej. Ces yawg Nom Txhim thiaj li muab lub phaj taub hau ntawd phua ces thiaj li txawm muab lub phaj taub hau ntawd coj mus qha cia qhuav qhuav ces txawm muab qha nrog cov kub kauv, kauv npua teb tej ntawd. Ces ua cas txij ntua thaum uas yawg Nom Txhim muab yawg Nom Txhim tus kub kauv qaib ntawd coj mus qha cia li ntawd tag ces thaum twg yog hais tias yawg Nom Txhim ceeb ceeb sob no ces thaum ntawd ces yuav muaj xwm li ntag. Ces thaum ntawd mas yawg Nom Txhim yeej tsis paub hais tias yog yawg Nom Txhim muaj yawg Nom Txhim tus kub kauv qaib ntawd es zoo li ntawd rau yawg Nom Txhim li. Muaj ib zaug ces yawg Nom Txhim thiab pog Nom Txhim nkawd txawm mus cuav zos puag tim yawg Fav Txiab lawv tsev. Ces tshuav yawg Nom Txhim tus ntxhais hlob thiab cov me nyuam yaus nyob puag tim tsev tim no xwb. Ces twb tsaus ntuj ib pliag yawg Nom Txhim nkawd mam li los. Ua cas yawg Nom Txhim nkawd los mus txog hauv tsev no ho tsis pom yawg Nom Txhim tus kub kauv qaib lawm. Ces yawg Nom Txhim thiaj li nug tus ntxhais hlob hais tias ua cas ho pawv ntawm tus kub kauv qaib lawm es ua li tsis yog cov yau muab coj mus ua si lawm los yog ua cas? Ces tus ntxhais hlob los nws kuj yeej tsis pom li thiab. Hmo ntawd ces yawg Nom Txhim thiab pog Nom Txhim nkawd yeej taws tsau nrhiav tag nrho ib ncig hauv vaj hauv tsev hauv yeej tsis pom dab tsi li. Tshawb tag ib ncig sab nraum zoov los yeej tsis pom tus kub kauv qaib li thiab. Ces yawg Nom Txhim thiaj li kav liam lauj, me nyuam tsis tsim txiaj ces ntshe muab nqa mus ua si lawm. Ces yawg Nom Txhim thiab pog Nom Txhim lawv thiaj li txawm pw lawm. Ua cas yawg Nom Txhim lawv pw pw txog ib tag hmo no, zoo li yawg Nom Txhim txawm dim dim zis tag kev li. Ces yawg Nom Txhim thiaj li txawm tawm mus tso zis no ua cas yawg Nom Txhim qhib kiag qhov rooj xwb, tus kub kaum qaib ntawd txawm cia li poob nrov khib khaub saum lub qhov rooj los mus rau ntawm taw rooj ntawd. Ces yawg Nom Txhim thiaj saib zoj no ub yog lub phaj kaum qaib, lub phaj taub hau kaum qaib thiab yog tus kub kaum qaib. Yawg Nom Txhim thiaj li txawm muab tus kub kaum qaib ntawd khaws kiag los mus cia. Ces yawg Nom Txhim tag kis ntawd txawm nug tus ntxhais hlob hais tias, ua cas koj yuav mus dag koj niam wb ua luaj li? Es kuv tus kub kaum qaib no koj twb muab rhais puag saum qhov rooj lawm, es koj tseem dag wb hais tias koj los tsis pom, tej yaus los tsis pom thiab. Puag saum qhov rooj siab li siab, cov yaus yuav ua cas muab tus kub kaum qaib no coj mus rhais tau rau saud, yeej yog koj xwb. Yawg Nom Txhim thiaj li txawm muab tus ntxhais hlob yws yws li ntawd. Ces ua cas yawg Nom Txhim lawv sib ceg sib ceg li ntawd tag ces ib pliag lawv noj tshais tag, cas yawg Nom Txhim txawm ua ua ntso tag kev li. Tib pliag ntawd xwb ces txawm pom ob tug tub nyob puag tim yawg Nom Txhim lawv zos thiab yawg Vam Txiab lawv khiav khiav tuaj txog ntawm tsev. Ces yawg Nom Txhim yeej poob siab nthav hais tias zaum no mas yuav muaj xwm dab tsi lawm xwb ntag. Ces lawv txawm tuaj mus hais qhia rau yawg Nom Txhim hais tias tim tsev muaj xwm lawm, muaj neeg tuag, lawv cov kwv tij tuag. Thaum no ces yawg Nom Txhim lawv ob yig ntawd lawv thiaj li tag nrho rov qab los mus tsev. Lawv los mus txog rau tim zos loj tim no ces hauv lub tsev tuag hauv lawv txawm muaj cov txheeb ze uas tuaj lwm lub zos tuaj. Ces thaum ntawd mus txog ces pheej mus zaum tsheej pawg sib ntsauv sib tham. Ces lawv thiaj mam qhia rau yawg Nom Txhim hais tias tus kub kaum qaib no mas yog koj tau mas zoo zoo tshuaj tag kev, thiab yog ib yam khoom puav pheej uas pov khoom heev li. Ces thaum no yawg Nom Txhim thiaj mam paub hais tias yawg Nom Txhim muaj lauj, ces yawg Nom Txhim txawm ua twj ywm tsis qhia lawv li. Tom qab thaum uas lawv twb muab tus neeg tuag ntawd coj mus pov tseg tag lawm, ces yawg Nom Txhim thiaj li mam rov qab tuaj txog rau tim tsev teb tim no. Ces yawg thiaj li mam tuaj muab yawg tus kub kaum qaib ntawd zaj zoo zoo, ces thiaj muab ntim rau yawg ib lub txwm zoo zoo rau hauv yawg lub hnab suab pob, yeej muab dai kiag nrog txoj hlua zoo zoo ntag. Ho sab uas tshwm kiag ib ya pom dub lug zoo li tus kub ntawd ces yawg Nom Txhim thiaj muab txiav kiag qhov uas laus tsawv ntawd cia rau pem yawg Nom Txhim thiab pog Nom Txhim nkawd lub hauv ncoo lawm. Ces tau li peb plaub hnub tom qab no, txawm muaj lawv peb plaub leeg hluas lawv tuaj puag tim yawg Nom Txhim lawv lub zos tuaj mus yos hav zoov thiab. Tuaj mus ces lawv txawm tuaj mus so hauv dej thiab tuaj mus ntev kab tsib ua si noj ntawm yawg Nom Txhim tsev. Ces yawg Nom Txhim txawm nug lawv hais tias lawv mus yos qhov twg. Thaum ntawd ces cov hluas lawv thiaj yaum yawg Nom Txhim seb yawg Nom Txhim puas khoom nrog lawv mus. Zaum ntawd ces lawv xav tuaj mus los puag sab nraum lub roob phom moj sab puag nraud no. Ces yog hais tias yuav mus ntawm yawg Nom Txhim tsev ntawd mus rau puag sab nraum qhov uas cov hluas lawv yuav mus nraud ces tseem siv sij hawm thaj tsam li 2 xuab moos tawm kiag thiab mas thiaj mus txog. Tiam sis nyob rau sab nraud mas muaj muaj tsiaj kawg nkaus li. Ua ntej thaum uas cov hluas no lawv yuav tuaj mus ntawd thiab tom qab thaum uas yawg Nom Txhim tua tau tus kaum qaib uas tuaj kub no los ces yeej tsis muaj leej twg mus li lawm. Tiam sis ua ntej thaum uas yawg Nom Txhim mus zaum ntawd mas cov neeg lawv yeej tuaj tuaj mus yos sab nraud mas yeej tau tsiaj heev li. Tiam sis kuj yeej tsis tau muaj ib zaug es yuav tuaj mus ntsib tej yam xwm txheej phem thiab tej yam xwm txheej uas yuav txaus ntshai npaum li cov hluas no mus. Ces nyob rau thaum ntawd cov hluas lawv txawm tuaj mus hauv dej thiab tuaj mus yaum yaum yawg Nom Txhim li ntawd tag, ces yawg Nom Txhim txawm tsis khoom nrog lawv mus. Ces cov hluas no lawv txawm sawv kev mus lawm. Lawv mus txog ntua sab puag nraum lub hav uas lub roob phom moj no sab puag nraud ces tsaus tsaus ntuj lawm. Ces twb tsis tau tes mus yos hav zoov, twb tsis tau tes mus tua nas tua noog li. Tiam sis kiag tus dej ntawm lub roob ntawd mus laug kiag rau lub roob puag sab tid mas muaj muab qav ntos tag kev li thiab ntses qav tej mas coob coob kawg. Ces cov hluas lawv mus txog ces tsaus ntuj lawm tsis muaj dab tsi noj ces lawv peb leeg lawv txawm taws tsaug mus txhom qav puag nram hav dej lawm. Ho ib tug ces yawg txawm rauv taws nyob rau pem tsev pem no. Ua cas yawg nyuam qhuav rauv rauv tau taws xwb, twb tsis tau ua mov, cas txawm hnov zoo li leej twg tua ib phom ploj loog pem roob tuaj rov rau sab puag pem lub roob phom moj yuav ntxeev los mus rau sab nraum yawg Nom Txhim lawm no lawm. Ces yawg thiaj txawm xav hais tias, ab, ua cas yawg Nom Txhim twb hais tias tsis muaj neeg tuaj li no, ua cas leej twg sim tua phom pem lawm? Yawg txawm ua tsuag tsuag mov cia tag nrho ntawd xwb ntag, ua cas txawm sim hnov zoo li vij vwg vij vwg vij vwg npaum nkaus li ib lub nyoob hoom kis cua tshuab los mus ze ntawd xwb. Ces thaum no ces cov niag tseem mus nram hav dej lawm, tshuav yawg ib leeg nyob pem no xwb ces yawg thiaj xav zoj hais tias, ub, tsam ib pliag cua hlob los ub. Yawg thiaj li muab kiag lawv cov khoom coj los mus khi tsuag tsuag ua ib pob cia, muab nplooj tsawb coj los mus npog zoo zoo thiab yawg thiaj li pav tsuag tsuag lub tsev ntawd zoo zoo cia tib pliag xwb ces ua cas qhov ntawd txawm ntsiag lawm. Ces yawg thiaj li los mus zaum ntawd tos tos ib nyuag pliag, ces cov niag uas lawv mus txhom qav puag nram hav dej lawv mam li los txog. Ces yawg thiaj mam nug lawv hais tias, ua cas nej mus txhom qav nram hav dej nej puas hnov cua hlob los? Cov niag lawv mus nrad ces dej nrov nrov thiab ces lawv yeej tsis hnov dab tsi. Ces lawv thiaj mam hais rau yawg hais tias, ua cas koj hais li ko, pem no cua hlob los ua li cas? Yawg thiaj mam qhia rau lawv hais tias, puag ta kuv nyob pem no mas npaum nkaus li ib lub nyoob hoom kis cua tshuab ya los hla qhov no xwb, mas ua rau kuv poob plig tag li, kuv twb yuav luag khiav mus tsev tso nej nyob. Ces thaum no ces yawg pheej hais li no rau lawv ces lawv thiaj sib tham sib tham. Ces cov niag uas twb tsis paub dab tsi txog ntawm lub roob phom moj ntawd li, lawv thiaj li txawm hais rau yawg hais tias kom sawv daws txhob phom moj, es tsam ib pliag yuav tau ib lub hav phom moj los nrog lub roob phom moj ntawd thiab. Ces hmo ntawd lawv pw pw ib hmo kaj ntug, tag kis ces nyias txawm sawv nyias mus tua nas lawm. Thaj tsam li 3 moos kiag no xwb ces lawv twb sawv los mus ua tshais noj tag. Lawv nyob nyob ib nyuag pliag thaj tsam li 4 moos xwb ces nyias twb maub mus nyias yos chaw zov nas lawm. Ces hnub ntawd lawv mus tua tua nas ib tag kis los ces twb tav su lawm. Ua cas lawv twb los mus txog tsev tag tshuav ib tug hluas tsis pom los li ntag. Ces lawv thiaj li txawm hais tias, ub, tsis pom yawg los li ces los peb ua su noj tsuag tsuag tag tso peb yuav rov qab mus nrhiav yawg. Ces lawv thiaj li txawm los mus ua su tsuag tsuag noj tag, lawv yeej tsis pom yawg los li. Lawv thiaj tseg ib qho mov cia rau yawg ces lawv sawv daws thiaj mus nrhiav, yeej tsis paub tias xyov yawg mus qhov twg li lawm. Thaum uas mus ntawd ces tsaus tsaus ntuj thiab ces nyias mus nyias xwb ces koj los koj tsis nco tias kuv mus qhov twg, kuv los kuv tsis nco tias koj mus qhov twg li. Thaum no ces cov niag tsuas xuas rub mus nrhiav lawm xwb, tua phom npaum li cas hu npaum li cas los lawv yeej tsis hnov li. Lawv twb nrhiav ib hnub tsaus ntuj ntais muaj ceem kawg nkaus li lawm, sab kawg nkaus li, lawv yeej tsis ntsib yawg li. Ces lawv rov qab los mus zaum sib tham hais tias xyov yuav nrhiav li cas thiab, tej zaum mas yog yawg poob zoo lawm los yog ua li cas li lawm. Hmo ntawd lawv txawm los mus ua hmo noj tsuag tsuag tag, ces koj los txhawj ho kuv los txhawj li lawm, yeej tsis nco qab yuav yos nas li lawm. Ces lawv noj hmo tag ntawd ces tsaus ntuj lawm, txawm nyias los mus zaum nyias sib tham nyias ntawd ntag. Ua cas tib nyuag pliag ntawd xwb, txawm cia li hnov zoo li leej twg txawm sim tua tib phom nrov pag puag pem roob tuaj. Ces cov niag thiaj li zoo siab ceev ceev tias ub, tsam ib pliag yog yawg mus yos hav zoov tsis los ntawd lawm. Ces lawv thiaj li tua kiag peb phom sib law liag nram no tag nrho, seb puas hnov yawg teb dua no, ua cas ntsiag to lawm xwb, yeej tsis hnov yawg teb li lawm. Ces ub, thaum no koj xav li cas los yeej yog tag li lawm lauj, xav hais tias tsam ib pliag yog yawg uas yawg tej hnab suab pob tej poob tag yawg tsis muaj tshuaj tua lawm los yeej xav li ntawd los yeej yog, ho xav hais tias tsam ib pliag lam muaj dab tsi tshwm sim rau yawg, yawg cia li lam tua tau tib phom ntawd xwb los yeej muaj. Thaum no ces cov niag thiaj li dim tsuag tsuag phom tag nrho tsis hnov yawg teb lawm. Ces cov niag thiaj li hais tias twb hnov tua sab pem tuaj lawm ces peb mus raws sab pem ntag. Ces lawv thiaj li ceev nrooj ces ib leeg tawm ib tug tsaws tuaj mus rau puag pem sab uas yawg tua phom tuaj ntag. Ces lawv tuaj mus ib nyuag pliag xwb ces lawv nyias hu nyias ntag lauj, hu suab nrov npaum nkaus li yus sib hu hauv zej hauv zos xwb ntag. Ces lawv yeej tuav kiag yawg lub npe hu nrov nrov ntag los yeej tsis hnov yawg teb li. Lawv nrhiav nrhiav ib chim twb nce deb heev li lawm, ces twb dhau thaj tsam li qhov uas yawg tua phom lawv hnov ntawd lawm, ces yeej tsis hnov yawg teb li. Ces cov niag thiaj li los mus sib tham hais tias, Ob, ntshe tsam ib pliag yog xyoob tawg xwb, ntshe tsis yog yawg tua phom. Yog yawg poob zoo tiag, yog yawg tua phom li ntawd peb twb tuaj deb npaum no thiab peb twb hu nrov npaum no lawm mas li cas los yuav tsum teb lawm. Ces lawv thiaj li txawm sib tham sib tham li no, ces hu npaum li cas los tsis hnov yawg teb, ces lawv thiaj txawm rov qab los mus lawm nram chaw. Ces mus nrhiav yawg sab sab thiab ces lawv txawm los mus dawj nyias dawj nyias ib thooj mov noj. Ua cas lawv noj noj mov li ntawd tag nrho xwb ces lawv txawm hnov zoo li muaj ib lub suab dab tsi qw qw puag saum roob tuaj. Ces thaum no cov niag thiaj li xav hais tias, Ub, ntshe tsam ib pliag yog yawg hu peb pob. Tiam sis mas twb qw kiag cheeb tsam li thaum uas cov yawg lawv mus raws tus uas poob zoo ntawd los ntag. Ces cov niag thiaj li txawm sib tham sib tham tias, Ub, yog puas yog na, rau qhov puag ta twb hnov tua phom peb twb mus kiag ib cheeb tsam ze ntawd twb tsis pom li, twb tsis hnov teb, peb hu nrov npaum ntawd twb tsis hnov teb li, mas sawv daws yuav tau ua siab txias thiab tsaus ntuj lawm li cas los hmo no ib hmos xwb nyaj yog yawg los nyaj yuav tsis luaj twg thiab ces cia li cas los kaj ntug yog peb yuav mus los peb mam li mus nawb. Ces ib niag txawm hais li no rau lawv ces lawv txawm kav liam thab niam mus raws lawm. Lawv mloog mloog ib pliag ces yeej hnov qw qw puag saud tuaj ntag, yeej hnov ub ib pliag ces ub no sab puag saud tuaj ntag. Nyob nyob ib pliag ces hnov qw tej suab tej suab ntev ntev lawm ntag lauj. Lauj no sab puag nraud tuaj lawm ntag, puag saum uas roob tuaj lawm ntag. Ub, thaum no ces lawv yeej tsis tau luag teb li ntag. Ces lawv txawm rau ib lub cub tawg cig lam lug ntawd ces nyias nte nyias taws, nyias yeej tuav nyias rab phom li, yeej tsis tau luag li lawm thiab ntag. Thaum ntawd ces lawv nyob nyob ib nyuag pliag ntawd ces ua cas txawm hnov zoo li tej xyoob tej ntoo uas nyob ib ncig ze ntawm lawv mas zoo li co qi txoog lawm xwb ntag. Thaum ntawd ces lawv thiaj li txawm sawv zom zaws los mus saib no, ua cas zoo li cua hlub hlub tag kev li. Thaum no ces ib tug ntawm lawv cov ntawd mas nws txiv yeej muaj ntsis txawj khawv koob ces nws thiaj li, nws yeej txawj ib zaj khawv koob uas thaum twg yog nag xob nag cua los loj loj ces koj ua zaj khawv koob ntawd thiab koj tua peb phom rau saum ntuj xwb ces yog nag xob nag cua xwb no ces yeej tu lawm. Tiam sis yog tsis yog nag xob nag cua es yog lwm yam ua no mas yeej tsis tu thiab. Ua cas yog ua tag nrho zaj khawv koob ntawd xwb yeej tsis ntsiag li. Tib pliag xwb ces npaum nkaus li cov nyob hoom kev cua tshuab ib ya tuaj ntawd ntag, npaum nkaus li tus uas hais thaum uas lawv nyuam qhuav tuaj txog es lawv mus txhom qav tag lawm es nws rau taws pem no nws hais xwb ntag. Yeej npaum nkaus li cov nyob hoom kev cua tshuab ya tuaj ntawd xwb mas nrov npi npoog npi npoog ntawd xwb ntag. Thaum no ces ub lawv cov tseem hluas thiab yeej tsis paub dab tsi li, ces tsuas yog zaum tib co mas nraub qaum sib npuab tag li xwb. Ces lawv nyob nyob ib chim ntawd ces ua cas cov cua twb zoo li twb ntsiag zus ntsiag zus lawm, twb zoo siab thiab siab loj lawm. Ces twb ib nyuag pliag ntev loo lawm thiab ntag, zoo li cov cua twb tu lawm tiag. Ces lawv twb zoo li nyias sab nyias twb yuav rov qab mus pw lawm. Ua cas tib nyuag pliag ntawd xwb txawm sis rov qab tuaj kiag ob peb nthwv cua muaj muaj ceem tag kev dua thiab. Tib nyuag pliag ntawd xwb ntag ces txawm sis pib kiag suab mas npaum nkaus li nees hee puag saum roob tuaj tiam sis mas nrov loj loj tag kev li. Thaum no ces ub tus twg los tus tsis paub li lawm lauj, xyov nws yog nws dab tsi li lawm lauj, xyov yuav ua txhaum dab tsi li lawm. Ces ub koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj lawm xwb ntag. Tib pliag ntawd xwb mas ua suab mas nrov tsis nrov puag saud tuaj ces thaum no ces cov hluas ces lawv tsis pom qab ua cas li ces lawv thiaj li sawv daws hais tias, Ub, zaum no ces sawv daws kav tsij sib pus khiav mus rau puag nraum yawg Nom Txhim nkawd seb nkawd puas paub pab li cas lawm xwb lauj, kav liam. Yog ua tsis los ntawd ces xyov mus sab nraum yawg Nom Txhim lawv tso, seb yawg Nom Txhim nkawd paub tswv yim li cas ces peb mam rov qab tuaj nrhiav lauj. Ces cov niag hluas lawv thiaj li txawm sib pus khiav los mus rau puag sab nraum yawg Nom Txhim lawv sab nraum no lawm. Lawv khiav los mus txog rau puag nraum yawg Nom Txhim lawv ces txog ntua sab nraum uas yawg Nom Txhim nkawd tsev nraum no ces lawv mam li los mus tham qhia rau yawg Nom Txhim ces ua cas los txog sab nraum no no, lawv niag phooj ywg uas pawv ntawd nws twb los mus nyob nws sab puag nraum yawg Nom Txhim lawv sab nraum no lawm. Ces lawv thiaj mam los nug ces nws hais tias ub, nws mus yos ces nws twb ntsib npaum nkaus li lawv ntsib ntawd thiab ces nws ntshai heev. Ces nrhiav npaum li cas los yeej tsis tau kev los mus nram lawv lub chaw li, ces nws thiaj khiav los mus ua ntej lawm. Ces thaum no ces lawv mam li los mus tham tham qhia yawg Nom Txhim li ntawd tag ces yawg Nom Txhim thiaj mam hais rau lawv hais tias, tsis ntshai lawm, twb los txog kuv tsev lawm ces los mus pw ib hmos no tso, tag kis tso nej mam li mus tsev. Ces cov hluas lawv thiaj li mam los mus pw ib hmos hauv yawg Nom Txhim lawv. Ces tag kis ntawd ces lawv mam li mus tsev tag lawm. Ces tom qab ntawd tau li ob peb hmos tom qab xwb, txawm sis muaj kiag ib pab hluas lawv tuaj lwm lub zos tuaj mus yos hav zoov. Pab ntawd mas lawv ho tsis yog mus rau sab roob phom moj ntawd, tiam sis lawv ho mus rov rau sab uas yawg Nom Txhim lawv cov teb, qos teb uas pob kws lawm. Ces kiag sab roob phom moj ntawd mas lub taw roob phom moj los mus txuas kiag rau cov teb qos teb pob kws ntawd rau puag nram ub lawm, ho deb ntawm cov hluas lawv mus zaum ntawd. Ua cas pab hluas no lawv mus ces lawv mus txog puag sab nraum yawg Nom Txhim lawv cov pob kws sab nraud xwb mas pom dab tsi los mus muab yawg Nom Txhim lawv cov pob kws ntais ua lwj ua liam mas yeej lub yaj lub yeeb mus li lawm. Ces lawv thiaj txawm xav hais tias, ub, yawg Nom Txhim lawv tsis tuaj saib pob kws ces ntshe liab los mus muab lawv cov pob kws noj tag li lawm. Ces lawv twb xav hais tias lawv mus yos hav zoov tsuag tsuag los tso lawv yuav los mus qhia yawg Nom Txhim lawv no na. Ces lawv txawm mus yos lawm puag nraum yawg Nom Txhim lawv cov teb pob kws puag sab lub hav puag sab nraud lawm. Ua cas cov niag nyuam qhuav mus txog ua tau tsev xwb ces ua cas cua txawm sis nplawm ntws npaum nkaus li cov hluas uas lawv tuaj mus xub thawj es lawv hais lawm ntag. Cua nplawm ntws tuaj lawm ntag lauj. Ces ub, thaum no ces thaum xub mas lawv kuj tsis nco xav hais tias yog li ntawd thiab, ces lawv txawm xav tias tej zaum ntuj yuav los nag xwb. Ces lawv txawm hais tias ua tsev kom khov kho xwb ces nyaj yuav tsis ntshai. Ces lawv txawm pav tsuag tsuag tau lawv lub tsev yeej pav khov kho vov ob peb txheej nplooj tsawb rau li ntag. Thaum no ces lawv txawm ua tau lawv lub tsev tag ces tsaus ntuj lawm ntag. Lawv txawm los mus rauv taws ces ci mov raj. Ces lawv nyuam qhuav ci ci mov raj ntawd xwb ces ua cas txawm sis hnov nrov tib lub suab mas loo koos hauv nkhuv vos puag pem roob tuaj nrov npaum nkaus li nees hee tuaj xwb thiab ntag no lauj. Dhau plaws ntawd nrov ob peb suab tag nrho xwb ces txawm cia li hnov ib lub suab mas zeb u u u u, zeb u u u u npaum nkaus li npua sib rhuav puag pem roob tuaj xwb thiab ntag. Ces ub, thaum no ces cov hluas lawv ces ntshai heev li lawm, yeej tsis tau luag li lawm. Ces lawv thiaj li sawv raws saib zoj tsis khwm lauj, nrov heev dhau lawm ces ntshe zaum no peb tuaj ua txhaum dab tsi lawm los ua li cas li. Ces thaum no ces lawv sawv daws thiaj li txawm sau nra ces lawv txawm cia li rov qab khiav los mus tsev lauj. Ces lawv khiav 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 los mus dhau plaws ntawm yawg uas Nom Txhim lawv cov teb pob kws luag teb kiag xwb ces ib tug hluas txawm mob mob plab lawm ntag lauj, los tsis tshua tau lawm ntag. Ces lawv khiav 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 los nto plaws sab uas yuav ntxeev rov qab rau sab nraum yawg Nom Txhim lawv xwb ces tus hluas ntawd ces ub, zaum ntuav lawm ntag, mus tsis tau li lawm. Thaum no ces cov hluas lawv saib zoj tsis tau lawm ces lawv thiaj li sawv daws sib pab muab tus ntawd ev kiag. Lawv thiaj li muab tus ntawd ev kiag ces lawv cia li muab nws pus lauj, ces pus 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 mus txog puag sab nraum yawg Nom Txhim lawv tsev ces mus txog nraud mas tus hluas mas nkees nkees tag kev li los zoo li uas ntsej muag tej ces daj tag li lawm ntag, zoo li nkees nkees xyov pab puas yeej li lawm. Ces lawv thiaj hais tias, Ub, kav tsij tsuag tsuag yawg Nom Txhim lauj, koj pab peb, yog koj txawj dab tsi los pab peb tso, peb seb uas pab puas tau peb tus kwv tij no lauj. Tsuag tsuag es peb yuav coj nws los tim zos seb cov tim zos los ho pab puas tau li cas thiab. Thaum no yawg Nom Txhim ces yeej tsis paub dab tsi li, ces yawg Nom Txhim thiaj tsuas hnov lawv hais tias tus kub kaum qaib mas zoo zoo tshuaj tas kev li xwb ntag. Ces yawg Nom Txhim thiaj li txawm hais tias, Kuv tsis paub dab tsi li na, tiam sis mas kuv kuj muaj ib qho niag tshuaj ntawd thiab, cia kuv sim muab coj los kuam ua dej rau nws haus seb ho puas zoo xwb. Ces yawg Nom Txhim thiaj muab kiag tus kub kaum qaib ntawd coj los mus sub kiag tsw qab rog ntxiag, ib yam li koj uas thaj tsam li koj ci cov taw nyuj es kom qhuav qhuav ntawd ntag es koj yuav muab coj los mus tsoo noj ntag. Yawg Nom Txhim thiaj muab coj los mus sub kiag ntawd ces tab tom tsw qab rog ntxiag ho sab nraum no pib tawg paj zom zaws. Yawg Nom Txhiv thiaj xuas lub niag tshob uas siv cov niag taub hwb i kuam kaus noob tag es xuas lub tshob ntawd coj los mus ces kiag ib tshob dej. Ces yawg Nom Txhiv thiaj muab kuam tsuag tsuag ib nyuag qhov rau hauv lub tshob hauv xwb ces yawg Nom Txhiv txawm cia li muab rau tus tub ntawd haus. Ua cas tus tub ntawd haus tag nrho khob dej ntawd xwb, tib nyuag pliag xwb ntag, cas zoo li tus tub txawm taus zog taus zog ho zoo li lub ntsej muag cum plaws lawm. Ces tus hluas ntawd txawm cia li zoo lawm. Ces hmo ntawd cov hluas ntawd lawv thiaj li pw ntawm yawg Nom Txhiv lawv ib hmos ces tag kis lawv txawm rov qab los mus tsev lawm. Ces tau ib ob hnub ntawd tom qab thaum uas cov hluas lawv los mus pw ntawm yawg Nom Txhiv lawv ces lawv kuj los mus qhia rau yawg Nom Txhiv hais tias liab pheej noj noj yawg Nom Txhiv nkawd cov pob kws kawg. Ces yawg Nom Txhiv thiab pog Nom Txhiv nkawd thiaj li nqa phom ces nkawd thiaj txawm mus zov liab tua puag pem teb pob kws no ces nkawd mus txog rau lawm puag pem teb mas ub, liab los mus muab cov pob kws ntais mas heev tsis heev li ntag. Ces yawg Nom Txhiv nkawd thiaj li mus xuas thiaj mus saib tau txoj kab uas liab nkag los mus hauv cov teb ces yawg Nom Txhiv nkawd thiaj li mus ua tau ib lub tsev zov. Ces nkawd los mus noj hmo tsuag tsuag tag pw ib nyuag chim xwb, thaj tsam li ib tag hmo dua ntawd, ces yawg Nom Txhiv txawm sawv mus zov liab puag pem txoj kab uas yawg Nom Txhiv ua tau lub chaw pem lawm. Yawg Nom Txhiv mus txog rau pem ces yawg Nom Txhiv nyuam qhuav mus zaum ib nyuag pliag xwb ces yawg Nom Txhiv txawm cia li looj hlias lawm. Ces thaum ntawd ces yawg Nom Txhiv cia li tsis hnov li lawm ces twb yuav kaj ntug yawg Nom Txhiv mam li rov qab hnov los. Ces thaum uas pog Nom Txhiv nyob nram no mas, thaum yawg Nom Txhiv tsaug zog ntawd mas pog Nom Txhiv hnov no na, pog Nom Txhiv yeej hnov mas nrov nqab tos npaum nkaus li cov me nyuam uas lawv tuaj tuaj mus yos hav zoov es lawv los mus piav ntawd xwb. Tiam sis mas yawg Nom Txhiv ho mus zov liab rau pem lawm ces pog Nom Txhiv thiaj li ntshai. Ces pog Nom Txhiv thiaj zov zov nyob nyob tos yawg Nom Txhiv, ho yawg Nom Txhiv los thiaj zov zov cov liab pem ces tag kis kaj ntug txoog xwb ces cov liab ces ub sib nthe cij cauj los xwb ntag no lauj. Ua mas hav zoov mas nrov nqaj to los xwb ntag mas coob tsis coob li lauj. Ces yawg Nom Txhiv thiaj tos kiag tus uas lawv qab tshaj plaws tus loj loj rov qab ntag ces ub tib pliag los mas tib tug liab pam tsab mas tsis paub hais lauj, pob tw liab ploog ho plaub daj rhuv xwb ntag. Ces ub yawg Nom Txhiv thiaj li rau ntua rau tus liab pam tsab ntawd tib teg rau ces cia li rov zog rau nrad lawm lauj. Ces thaum ntawd mas yawg Nom Txhiv lawv yeej muaj cov phom luam zoo lawm ces yawg Nom Txhiv thiaj li ob peb teg tag nrho ntawd ces ob peb tug cia li rov zom zaws rau hauv kwj ha ces cov niag ces khiav tag ces yawg Nom Txhiv thiaj li mus khaws tau muaj li plaub tsib tug liab nkaus. Yawg Nom Txhiv txawm coj los mus nram chaw ces ub hnub ntawd ces pog Nom Txhiv thiab yawg Nom Txhiv nkawd tseev tseev ib tav su thaj tsam 3 moos nkaus mam li tseev tag ces nkawd txawm muab ib qho niag coj los mus ua noj ces ub noj kiag qhov ntawd tag xwb ces twb ho tsaus ntuj lawm thiab. Ces nkawd ho tseem yuav npaj tos tso tag kis zov tua ib hnub thiab mas ua kom cov liab no sib kiag mas thiaj li yuav tau kam. Ces hmo ntawd ces nkawd twb rauv taws nte npaj nyob tos pw ib chim ces yuav rov qab sawv mus zov cov liab lawm xwb no na. Ua cas nkawd nyuam qhuav yuav pib nce chaw pw xwb ces pog Nom Txhiv txawm tham qhia rau yawg Nom Txhiv tias, Ub, yawg thaub, nag hmo tag kis no ntawm koj sawv mus zov cov liab los kuv hnov zoo li cov me nyuam uas lawv tuaj mus yos yos hav zoov es lawv pheej khiav khiav los lawv tham ntag tiag. Ces thaum no ces yawg Nom Txhiv txawm hais rau pog Nom Txhiv tias, Ab, nyaj tsis muaj dab tsi thiab, ua dab tsi los ua zoo saib xwb ces nyaj tsis ntshai. Ces nkawd thiaj li txawm ua pw lawm no na. Ua cas nkawd pw kiag nyuag pliag xwb ces pog Nom Txhiv txawm nroo rau yawg Nom Txhiv hais tias, Ua cas zoo li kuv mob mob plab ne thaub? Ces pog Nom Txhiv thiaj txawm kom yawg Nom Txhiv mus hais ib qho dej los rau pog Nom Txhiv haus. Ua cas thaum uas pog Nom Txhiv haus kiag qhov dej ntawd poob kiag hauv plab xwb ces npaum nkaus li txhaum lawm ntag lauj. Ces ub, mob ces npaum nkaus li leej twg xuas riam nkaug rau pog Nom Txhiv plab xwb ntag. Ces thaum ntawd ces yawg Nom Txhiv ces yeej tsis pom qab ua li cas li, zaws npaum li cas los yeej tsis zoo li. Ces yawg Nom Txhiv thiaj li nco dheev txog hais tias, Ub, Tsuas kuv tus kub kauv qaib thaum ntawd cov hluas lawv muab mob plab es lawv los mus da tsev, kuv muab kuam ib qho rau haus ces twb zoo lawm. Thaum no ces yawg Nom Txhim thiaj li muab kiag tus kub kauv qaib ntawd coj los mus kuam kiag ib qho, sub tsuag tsuag kuam kiag ib qho rau pog Nom Txhim haus tag nrho ces ua cas tib nyuag pliag ntawd ces pog Nom Txhim txawm zoo lawm no na. Ces ub, tag kis ntawd xwb ntag, yawg Nom Txhim nkawd pw kiag thaj tsam li yuav kaj ntug ntawd xwb ces yawg Nom Txhim, hmo ntawd pog Nom Txhim mob mob plab li ntawd ces yawg Nom Txhim txawm tsis mus zov liab lawm. Ces yuav kaj ntug ntawd xwb mas hluav quaj heev tsis heev puag pem luag teb tuaj li ntag, ua mas npaum nkaus li cov hluas uas lawv tuaj mus lawv hais ntawd xwb. Ces thaum no ces yawg Nom Txhim thiab pog Nom Txhim nkawd nyob nyob ib pliag tab tom uas kaj ntug txoog es koj pom dab tsi los pom tseem tsis tau tseeb ntawd ces yawg Nom Txhim nkawd thiaj ntsia mus rau pem luag teb no ub, tib tug txiv thais cuam mas tes mas ntev tsis ntev dai rawv ib tsob ntoo, tsob ntoo thaum uas nkawd luaj nkawd daim teb pob kws ntawd nkawd tsis ntov es hlawv es kub qhuav qhuav pem, dai rawv pem ho quaj heev tsis heev puag pem ntag. Ces yawg Nom Txhim thiaj paub hais tias ub, ntshe yog tus txiv thais cuam pem lauj, tej laus lawv hais tias dab phim nyuj vais no mas ntshe yog tus pem lauj. Ces yawg Nom Txhim thiaj li xuas rab phom taw nkeej cab nram no tib teb mus ces tus cuam ntawd cia li poob nthav pem lawm. Ces yawg Nom Txhim nkawd yeej tsis khaws li. Tom qab thaum yawg Nom Txhim nkawd tua tag nrho ntawd xwb ces nkawd cia li sau nra los mus tsev lawm. Ces nkawd twb los mus nyob ntev tom tsev no twb txog lub nyag uas lawv twb rov qab ntais cov pob kws uas daj daj plhaub los mus pub qaib lawm. Ces yawg Nom Txhim lawv cov niam txiv tub mam li tuaj mus ntais pob kws yuav ev los mus pub qaib no. Yawg Nom Txhim lawv mam tuaj txog ntawm tej pob kws, yawg Nom Txhim mam mus saib ntawm qhov uas yawg Nom Txhim tua tus cuam ntawd poob no tib pawg pob txha. Los yog txiv ntxawm, ua ciav ob hnub no koj tham cov dab neeg luv luv xwb tsis txaus rau peb mloog li. Tab tom mloog feem ntau mas yog mloog thaum yuav tsaug zog, tab tom yuav tsaug zog yuav tsaug zog xwb twb tas lawm. Ces ua rau tsaug zog nyuaj nyuaj yuav tau rov qab sawv los mus tso lwm zaj ces nyuaj nyuaj, mas thov kom kuv tham ntev zog cov qub no ces zaj no kuv kuj nim no tsis paub hais tias ua li tham tom lub hauv paus no mus txog rau thaum xaus xyov yuav ntev los yuav luv, yog hais tias ho luv heev no los kuv mam li ho muab ib zaj coj los mus txuas ntxiv, ho yog hais tias ho txaus rau sawv daws mloog los kuj ho cia li. Mas zaj no yog ib zaj neej neeg ua li kuv hais rau peb sawv daws ntawd na, neej neeg no mas yog ib zaj uas tshwm sim tiag tiag, tsis muaj tej yam uas yuav tsis txaus ntseeg, txhua yam yeej txaus ntseeg tag nrho, kuv thiaj muab coj los mus tham ua neej neeg, thiab yeej yog muaj neeg ntsib tiag tiag los mas thiaj yog tham ua neej neeg. Mas raws li kuv mloog tus kwv tub Thoj no muab xa tuaj no mas, raws li kuv mloog nws kaw suab tuaj ntawd no mas, zaj no muaj tej nyuag ntu kuj yuav thooj li ib ob zaj uas twb ho muab tham dhau los lawm. Kuj tsis yog hnov zaj no es mam muab coj mus tham cov ntawd na. Tiam sis kev tsham zoov tsham tsuag no ces kuv hais rau peb sawv daws hais tias yeej tsis muaj pes tsawg nim no qhov uas sawv daws mus tsham zoov tsham tsuag yuav sib txawv. Yeej kawg hais tias mus txog rau puag pem hav zoov tej ces yeej mus zov tej txiv hmab txiv ntoo xwb ces yog koj yuav ntsib ces koj tsuas ntsib tej thaum ntawd xwb. Ces zaj no los yeej puav leej yog ib zaj uas tham txog kev mus zov txiv hmab txiv ntoo mus yos es mus ntsib xwb thiab ces kuv nco tau mas zaj uas kuv nyuam qhuav tham dhau plaws no yog nej cov uas nej caum caum mloog kuv txhua txhua zaj mas zaj no muaj qee ntu yuav muaj ntsis thooj li zaj ntawd tiam sis thov sawv daws zam txim. Yog koj mloog koj xav txog qhov phem xwb es koj mloog kiag qhov ntawd xwb no ces yuav phem na. Ho yog hais tias koj mloog tag nrho zaj xwm txheej hais tias lub qab lub hau lub paus lub ntsis sib txawv zoo li cas koj thiaj paub hais tias zaj no tsis yog ib zaj sib txawv, muaj qab hau, yog ib zaj neej neeg zoo, muaj lub zoo ntsiab lus. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, nej yuav ua siab ntev nrog kuv peb sib coj qab los mus caum tus kwv tub Thoj no zaj dab neeg lossis zaj neej neeg uas kwv tub Thoj nkawd ob kwv tij nkawd tau mus ntsib sij hawm yuav zoo li cas. Ua ntej no mas hais tias nyob rau sab roob Kub Hnyiab los mus rau hav Ntaus Qav, Naj Kas Mas, rov qab rau hav Liab Rog, hav Vam Mab, Tshav Twm, hav Ntooj los mus rau nim no roob Maiv Khees, rov qab rau sab Pha La Ve los mus rau Naj Poom Me ntawd no na. Roob hav ntau ntau, koj ua kwv koj muab xa tuaj rau kuv, kuv kuj nco tsis tag, tiam sis raws li kuv nco mas yog li no. Ces hais tias cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab Pha La Vej no no mas lawv ntshai tshaj plaws, yog lawv ntshai sab uas nim no roob kub hnyiab rov qab los mus rau hav ntaus qav ntawd no na. Sab no mas hais tias tus phim nyuj vais no yeej nyob txhua nrho tej roob tej hav uas kuv nyuam qhuav tham dhau los ntawd. Tiam sis sab uas cov kwv tij Hmoob lawv mus ntsib ntsib mas yog heev dua ntais yog lub hav ntaus qav no, lawv yeej tsis tau luag los mus hla li lawm no los mas. Yog los lig zog ces yeej xum lug lawm xwb. Ces hais li tus kwv no hais no mas hais tias thaum ntawd nyob rau ntawm lawv sab zos Pha La Vej no muaj peb lub zos nyob ua ke, ces nyob rov qab rau lub xub thawj tim no mas yog lub zos Nab Khias. Nyob rau sab tim zos Nab Khias tim no mas muaj ib tug hluas hu ua Aub Kiv no. Aub Kiv no mas muab hais lo lus tuaj ntxhab hais tias yog ib tug neeg loj siab muaj zog, yog ib tug neeg tau luag tawv mus qhov twg los mus ib leeg tau luag no na. Ua ntej nkawd ob kwv tij no nkawd yuav mus ntsib mas Aub Kiv yog twb yeej ho mus ntsib ua rau lawv sawv daws pom sawv daws poob muaj qhov ceev faj ua ntej lawm. Thaum ntawd ces hais tias thaj tsam li 2017 ntawd los mus rau 2016 ntawd ntag ces Aub Kiv yog txawm tuaj mus yos hav zoov rov qab rau puag pem dej qav ntos, puag pem hav ntaus qav puag pem no los mas. Qhov uas Aub Kiv mus lub hav kiag ntawd no mas yog rov qab rau sab nraum hav liab rog rov qab los mus rau tom Naj Poom Me tsawv lawm. Aub Kiv tuaj mus lub nyuag nyas ntawd yog lub nyas ntuj nag, nag tshauv tshia tshiv, txiv peeb lab siav siav tas zog. Yog txawm tuaj mus pom ib tsob peeb lab mas no no ces yog thiaj txawm tuaj mus zov tsob peeb lab ntawd no na. Hais tias thaum uas ntuj tsaus kiag ib nyuag pliag ntawd xwb ntag, yawg zaum hauv hauv paus no, thaum ntawd mas niag nyas ntuj nag ces yeej tuaj tuaj cuas muaj muaj cuas na, cua yeej hliv lawm. Ua ciav txawm hnov txiv poob poob thib rhuaj thib rhuaj li mab tuaj lawm ntag no lauj. Yog thiaj li tsom kiag teeb rau saum ntsis peeb lab ua ciav txais kiag tib nkawj qhov muag ci quv tuaj. Lub sij hawm ntawd yeej muaj cov teeb pos pov kev no lawm na, thaj tsam li cov ntsis peeb lab ntawd xwb ces koj tsom rau saud ces pom nkawm qhov muag mab los koj yeej pom kiag tus mab lawm thiab ntag, tsis zoo li cov laus thaud peb pheej tham tham dab neeg hais tias lub teeb liab pliv es tsom pom lub qhov muag xwb. Thaum ntawd mas taws cov teeb pom kev dawb dawb no mas pom tag nrho tus mab ces Aub Kiv yeej ntsia pom tus mab txaij zees saud lawm ntag. Yawg nqa hlo phom rau tib teb rau poob nrov ruag los nrov toog rau hauv av lawm ntag. Yawg ceev ceev thiab muab rab phom tso plhuav rau ntawd thiab nrov zawg mus txog ntua nram qhov tus mab poob du lug xwb tsis pom dab tsi li ntag. Thaum ntawd thawj zaug xwb lub siab kuj tsis tau xav hais tias yog tus ntawd thiab, xav hais tias tej zaum tua tsis tuag ces ntshe nws khiav lawm xwb. Twb ho tsis nco qab saib seb tej uas nws poob los mus raug ntawd ho puas zawj li cas, niag nplua nplua thiab ces khiav los ces nim no twb ho muab tej ntawd ua tsuj, nim no nkos tag lawm ces ntsia tsis pom thawj zaug ntawd. Rov qab los zaum kiag pem lub hauv paus pem qhov uas lub chaw zov pem no tib pliag thaj tsam li 2 nas this kiag xwb no na, tsis ntev li ntag no lauj. Ces ua ciav txawm sis rov qab hnov ua txiv poob nrov rij rhuaj rij rhuaj nram qhov qub lawm ntag. Yawg thiaj li tsom kiag teeb rov qab rau saum lub ntsis peeb lab tib kawb qhov muag ci quv saud tib tug txaij zees tav nkhaus cees kwv tw ntev nqa saud ntag. Rov qab nqa hlo rab phom kej rau tib teb rau poob nthav los kiag rau qhov qub xwb ntag, yawg rov qab khiav nrov rhuav rau nrad, txog ntua nrad du lug tsis pom no lauj. Qhov ntawd mas hais tias khiav pem los yeej tsis ntev pes tsawg. Tos nco xyov tej thaum ces yog cov ceev ceev ces ntshe tus mab twb poob los tsis tau txog yus twb khiav mus txog ua ntej. Ua ciav yawg mus txog ntua nrad du lug xwb yeej tsis pom li ntag. Thaum no yawg yeej xoom xaim tsis tsawv lawm no na, hais tias lub hav uas nim no liab rog rov qab los mus rau nim no uas hav ntaus qav no no mas cov laus ua ntej ntawd lawv yeej hnov quaj quaj ces yawg yeej hnov hnov lawv tham thiab ces ua ob teg li no ces yawg yeej xoom xaim tsis tsawv lawm thiab no. Rov qab hlo los mus zaum kiag thaj tsam li 2 nas this 1 nas this kiag no xwb ntag, rov qab ua rig ruag saud lawm ntag no lauj, ua txiv poob rig ruag los tso kiag teeb rau tib nkawb dua thiab ntag tib tug txaij zees. Cov niag hluas mas nim no ua li hais ntawd tos tej laus lawv pheej cem tas los cem thiab, kev xyuam xim yeej tsawg dua cov laus, siab yeej kub dua cov laus. Thaum ntawd yus twb ntshai lawm, twb muaj qhov ntshai lawm. Rov qab pom kiag ib tug tsiaj loj ces siab rov qab kub npaum qub ces rov qab rau ntua rau xwb ntag no na. Ces yawg los mus txog ntua pem no xwb, tib pliag zoj thaj tsam li ib ob nas this ntawd xwb rov qab ua txiv poob rig ruag ntawd. Yawg rov qab tsom kiag teeb rau saud tib nkawg, rov qab txais ci quv saud tuaj tib tug txaij zees saud tav nkhaus cees, yawg rov qab rau ntua rau tib teb rau, rov qab nim no nrov zawg mus txog ntua nrad du lug tsis pom. Thaum no yawg ntshai lawm no na. Yawg rov qab los mus tswm tsuag tsuag tau rab phom tag nrho rau pem no xwb ces yawg twb yeej ntshai lawm ces yeej hais tias ntshe yuav tsis khw lawm no no mas ces ua ciav tam sim ntawd twb tsis tau tua teeb hauv paus hauv no lawm, ua ciav txawm siv rov qab ua txiv poob rig ruag saud, ntsia zoj ub tib tug rov qab tib nkawg qhov muag ci quv saud tuaj thiab. Tus no tsis yog mab lawm na, mab mas tsis lam hais tias koj tua peb plaub phom sib law liag tswm tag nrho ib ob nas this xwb txawm siv rov qab tshwm plaws li no, tsis yog mab ib sim neej li, tua twb khaws tsis tau ib tug li. Tsam no tus no tej zaum tsis yog mab lawm. Saib zoj ub nyob saud lawm thiab tsis zoo khiav thiab lauj, koj yuav khiav los koj yuav tsum khiav thaum koj tsis tau pom lauj. Cov tsiaj no mas yog koj pom koj cia li khiav ces koj mag xwb ntag. Yawg thiaj li nqa hlo phom rau rau ntua tib teb rau, fiav si rau hauv lawm ntag, ua txuj mus nrhiav tsuag tsuag. Yeej tsis hais tias mus nrhiav kom khaws kom tau no los mas lam mus nrhiav ua kev ua cai xwb, ua txuj mus nrhiav kiag ib lwm dhau plaws xwb ces ncaj nraim khiav los ces thaum ntawd yawg los yeej yog ib tug neeg loj muaj zog siab thiab ces khiav los, khiav ces cia li maub kiag kab ntawd los mus tshwm plaws txoj kev uas txiav ntawm zos Pha La Vej mus ti nkaus rau puag tim Naj Poom. Ces yawg maub tshwm plaws txoj kev ntawd ces mam li los mus, thaum mas sij hawm ntawd mas yeej muaj tsheb uas cav zoo zoo lawm ces cia li los mus nce tsheb cav ces khiav los mus tsev. Qhov no mas yog qhov ub kiv mus ntsib ua ntej, yeej puav leej yog tus tsiaj uas nyob rau ntawm hav ntoo qav nyob rau cov roob hav no xwb no na. Ces hais tias los mus kiag rau thaum 2018 no, tus kwv Tub Thoj no no mas yog tus tij laug hu ua Cai no, Cai Thoj, kawm ntawv nyob rau Vees Cas. Ces Cai los yawg tuaj mus kawm ntawv ntev lawm thiab tej roob hav hav zoov ntawd yawg paub tsis zoo npaum li tus kwv Tub no no na. Ces xyoo ntawd yawg txawm los mus tsev, tab tom yog lub nyas ntuj nag cov txiv peeb lab siab siab thiab no los mas. Yawg txawm los mus txog pem zos pem no ces txawm los mus hais rau Tub hais tias, hais rau tus kwv Tub no hais tias, ntev lawm thiab tsis tau mus tua nas, koj coj wb mus yos mus tua nas ib ob hmos tso. Txawm los mus yaum tus kwv Tub li no. Ces thaum ntawd tus kwv Tub los kuj tias, koj los kuj mus ntev lawm thiab, ces tsis muaj chaw mus ces thaum ntawd mas lawv ua lawv lub tshav nyuj lawv lub qhaas no yog nyob rau sab roob kub hnyiab ntawm uas ze rau hav ntaus qav rov qab rau Haib Nab Yees, sab no kiag ntawm qhov tus phim nyuj vais no nyob hem hem neeg ntag no na. Ces thaum ntawd ces tus kwv Tub no thiaj hais rau yawg tij laug tias, koj los mus ntev lawm thiab ces tsis pom qab mus qhov twg, hav zoov los nim no tsis pom qhov twg muaj nas ces kawg mus tom peb tshav nyuj puag tom roob kub hnyiab tom hav ntaus qav tod xwb. Ob niag kwv tij nkawd sib tham li no ces nkawd tus tij laug hlob twb yeej los mus hais rau nkawd li no tias, ua no na, ob tug kwv no neb yuav mus no mas, yog neb los no mas neb txhob los tsaus tsaus ntuj thiab yog neb los lig me ntsis lawm no los neb txhob los hla hav ntaus qav na, neb nrhiav lwm txoj kev los, rau qhov thaum ntawd mas hais li ntawd mas lawv lub tshav nyuj uas roob kub hnyiab no mas tej zaum raws li kuv nkag siab mas yuav muaj ob txoj kev mus no na, ib txoj no mas mus rov qab rau pem Naj Mam, ces mam li txiav rov qab nce kiag mus rau roob kub hnyiab xwb. Ho ib txoj no mas yog tuaj txoj kev raws txoj kev tsheb tuaj mus ces tuaj mus rov qab rau sab puag Naj Poom me ces mam li txiav txoj kev ntawd mas muaj kev ncaim ntawd ces mam li nce rov qab mus rau puag saum sab nraum hav ntaus qav ces mam mus rau Huaib Nab Yees rov qab los mus rau saum lawv tshav nyuj roob kub hnyiab nraum saud xwb. Ces thaum ntawd ces tus tij laug thiaj los mus hais rau nkawd ob kwv tij hais tias yog yuav mus los mus tiam sis los ces kom txhob los lig lig thiab, yog los lig lawm no los kom txhob los mus hla hav ntaus qav, rau qhov lub hav ntaus qav no mas yeej muaj xwm ntau yam los lawm sawv daws yeej ntsib ntsib. Ces txawm tham txog qhov uas ub kiv mus ntsib ntawd rau nkawd ob kwv tij no mloog no, ces ntshe qhov uas nkawd mus ntsib no los ntshe yuav yog thi ntawm qhov uas tus tij laug tham no los thiab los kuj paub tsis tau thiab los rau qhov hais tias Nim no tej dab ntawd mas luag nyob luag vaj luag tsev, koj tham koj rov qab hu txog luag ces luag cuag li luag yuav los thiab. Ces nkawd ob kwv tij no nkawd tuaj mus na, nkawd yeej hais rau tus tij laug hais tias ua li tus tij laug qhia li ntawd rau nkawd lawm ces nkawd paub ceev faj lawm no mas. Ces nkawd ob kwv tij no teb tuaj mus caij tsheb cav tuaj mus kiag rau tom txoj kev tom Naj Poom Me. Tuaj txog ntua kev ncaim ces muab tsheb cav nres kiag rau pem qaum kev ces nce hlo ntawd rov qab rau pob sab nraum hav nraum qav. Thaum nkawd tuaj lub niag nyag ntawd ua li hais yeej yog nyag ntuj nag ces cua yeej nplawm ntws. Tej roob hav no mas xyoob ntoo yiag txias xyoob ntoo nrov qev loj loj ces yuav yog txhob tuaj cua xwb, tuaj cua mas teb lub niag suab ntoo qoj pem tej tuaj mas yus yeej ceeb tsheej plhaws xwb ntag no na, cov siab me tsawv ces yeej tsis tau luag ntag. Ces cua yeej nplawm ntws mas xyoob ntoo yeej sib qoj nrov qiv qev ntag ces nkawd ob kwv tij yam ntxiag mus dhau plaws hav nraum qav, rov qab rau pob pem ze pem uas roob kub hnyiab pem lawv tshav nyuj pem lawm no mas. Tuaj txog pem no ces nkawd ob kwv tij txawm tuaj mus noj ib leeg ib thooj mov qhuav pem no tag. Hais li ntawd ces tus kwv txawm zov tsob peeb lab nram no, muaj ib tsob vaj khaum nyob pem, kom tus tij uas cais yeej mus zov tsob vaj khaum pem. Nkawd zov thaum nruab hnub ntawd no ces nas tuaj los yeej yog nas, tsiaj tuaj los yeej yog tsiaj, tsis yog tej yam uas txawv li ntawd no na. Ces hais li ntawd ces nkawd zov zov ib nyuag pliag yuav tsaus ntuj ntawd ces tus kwv uas tub no ces txawm mus pem tus tij laug, ces txawm nrog tus tij laug tham tham ces hais tias, o, nkawd tus tij laug hlob twb ho hais li ntawd rau nkawd ces tsam ib ntsis ho tsis tau luag ces yuav rov qab los mus tsev ntxov no los mas. Ces tus tij uas cais no thiaj hais rau tus kwv tub no hais tias, ntev lawm thiab tsis tau kab hmab ces wb txhob rawm mus tso, ib pliag wb mam li kab hmab mus tsev. Xav kab hmab thiab ntev lawm tsis tau kab hmab. Txawm hais li no rau tus kwv, tus kwv thiaj hais tias, li cas los yog tus tij uas tus hlob hais lawm ces ua li yog hais. Thaum ntawd mas tus tij laug nqa nkawd txiv rab phom kej uas phom peb Hmoob hais tias phom npawb peb, phom npawb peb kav ntev nkaus rau dos ntawd, rab phom ntev ntev tas zog no na. Ho tus kwv no ces yeej nqa rab phom los duav phom tus tw, phom kej uas plaub tw ntawd xwb. Rab uas tus kwv nqa no mas tua deb mas yeej tsis raug thiab tua tsis muaj ceem ces yog pom hmab tej ces yeej yog tus tij tua xwb. Ces txawm hais tias tus tij hais li ntawd lawm ces ua li nkawd ob kwv tij thiaj nyob kiag ib nyuag pliag tsaus ntuj zuag zoo kab hmab ces nkawd thiaj los. Ces nkawd ob kwv tij nkawd los ces los los txog nram no, txog nram ib tsob peeb lab no los ces nkawd txawm tso kiag teeb pem no mus rau tib kawb qhov muag ci quv nrad ntag. Nkawd thiaj li ya ntxiag mus txog ntua hauv uas luaj paus ze kiag ib ncua phom ntxim li tua raug lawm ntag ces nkawd yeej tso pom tus mab tib tug txaij zees saud tiag ntag no na. Ces nkawd rau ntua hauv no rau tib teb rau ces ua ciav tus mab tsis poob li ntag no lawm, khiav tod khiav tod zoo li yeej tsis raug li ntag. Thaum ntawd xuas rab phom ntev ntev ntawd tsob peeb lab ntawd xwb, rab phom ntawd yeej nyob ntag tiam sis ua ciav zaum ntawd tej rau ces khiav tod khiav tod xwb. Nkawd thiaj li sib hloov nto tua ntawd lauj, hais tias tua muaj li tsib teg nkaus no na. Los mus rau teg thib tsib ntawd ces nim no thiaj li nkag kiag mus rau hauv lub paus tso ncaj ncaj ntawd rau saud tus mab nyob kiag saum tsob peeb lab ho nkawd nyob hauv no tua ntseg ntseg tib teb rau ces tus mab thiaj poob nrov ruag los ntawm nkawd ko taw poob tus loj ntawd na, tus mab ntawd tib tug txaij zees loj poob nrov ruag nrov toog los rau ntawm nkawd ko taw ntshav liab vog ntawd poob kiag rau ntawm nkawd ko taw. Hais tias tus kwv xuas rab phom uas nws rab phom luv uas phom tus tw phom uas kej plaub tw ntawd, yav kav ntaus tus mab ces heev thiab tsis heev los ua nws yav kav phom ces ntswj ua liaj yig tag no los mas. Tus mab yeej tsis tuag li khiav lawm ntag. Ua ciav yuav mus heev tas npaum no twb tua tsib phom lawm thiab. Es txooj kum poob los es twb xuas rab phom no ntaus ua nws kav ua liaj yig tag li no es tseem tsis tuag thiab. Ces thaum ntawd ces nkawd ntshai lawm no lauj. Hais li ntawd tus kwv tus tij no mas yeej tsis tshua yog ces tus kwv mas yog tus uas paub txog tej nim no hav zoov no siab ntsws ces tus kwv no thiaj hais rau tus tij tias, kav liam lauj, tua tsis tau ces kav liam tso, wb rov qab xwb, ntuj yuav los nag lawm thiab ces rov qab. Thaum ntawd mas hais tias lub niag nyas ntawd ces yeej yog nyas ntuj nag ces xob ces yeej laim pes tsia ho ntuj ces yeej dub nciab cua nplawm ntws xwb ntag no na. Cov siab me ces yeej ntshai cov cua ntawd no los mas. Tiam sis tsis paub hais tias ua li puas yog tus dab phim nyuj vais no ua cov cua no los yog hais tias ntuj yuav los nag es ntshe nim no cua hlob xwb los kuj paub tsis tau thiab, tiam sis thaum ntawd mas xob yeej laim pes tsia ntag. nag tshauv yeej tshia tshis lawm. Ces nkawd ob kwv tij nkawd thiaj li rov qab hlo los. Nkawd los mus txog ntua sab tim no ces tus kwv thiaj hais rau tus tij hais tias, Tij, nim no muab rab phom ntev koj rau kuv nqa tso, koj nqa rab luv no tso, puas tas koj twb tua tus mab ntawd tsis laib lawm ces cia kuv nqa rab phom ntev tso kuv ua ntej, rau qhov kev tsham zoov tsham tsuag no mas nyob rau sab ntawd mas tus ua ntej yuav tsum yog nqa rab phom zoo, pom tsiaj pom dab tsi los xij nws thiaj tua ua ntej ces tua tib teg ntawd xwb ces yuav kom vees vees xwb mas tib teg ntawd xwb mas thiaj tau, ho yog yuav kom teg rau es tsis tuag es mam loo tom qab xwb ces feem ntau yeej tsis tshua ua li ntawd no na. Ces tus kwv thiaj hais tias kom muab rab phom ntev rab phom ncaj ntawd rau tus kwv tso es tus tij nqa rab phom luv no. Nkawd ob kwv tij nkawd thiaj li sib pauv phom ces thiaj cia tus kwv ua ntej, tus tij lawv qab. Nkawd los ces hais tias nkawd hais li ntawd ces ntshe los mus txog ntua rau ntawm hav ntaus qav ntag no na, lub hav uas nim no cov Hmoob lawv pom pom phim nyuj vais, phim nyuj vais hem hem lawv ntawd ntag ces los txog ntua rau ntawd ces ntuj yeej dub nciab ho, nim no ua li hais ntawd xob ces yeej laim pes tsia ho, nag xob nag cua, nim no cua ces nroo ntws nplawm ntws los ces xyoob ntoo ces nrov qev qev xwb ntag ces nkawd los mus txog ntua rau ntawm ib yav cav loj no los ib yav cav no laug los mus tav kev ces nkawd ob kwv tij nkawd txawm chaws yav cav ntawd nkag yav cav ntawd los no los mas. Ces hais tias tus kwv txawm chaws dhau plaws yav cav los tawm plaws rov qab rau sab tom no ces tus tij no mas tsis paub hais tias ua li thaum ntawd chaws puas tau dhau yav cav hais tias tus tij tseem txhos caug xwb, ho tus kwv no ces yawg sawv tau lawm no ces ntshe tus tij tseem nyob hauv yav qab cav los paub tsis tau thiab lauj. Thaum ntawd ces maj ntuj maj teb. Ces hais tias dhau plaws ntawd ntawm uas nkawd ob kwv tij ntawm yav cav ntawd rov qab tom hauv ntej kiag thaj tsam li 15 mev tod xwb ntag no na. Tod ces muaj ob peb tsob ntoo loj loj tod ces cov hmab uas peb pheej hais tias hmab uas taus pom tob log ntawd laum tsob ntoo tod ces siab thaj tsam li ib nyuag ncav tes ntawm cov hmab ntawd xwb ntag no los. Thaum ntawd ces tus kwv tsom kiag teeb rau tom uas cov hmab tod ces tib nkawm qhov muag ci quv tod tuaj ntag. Ib txwm lub teb chaws nim no Pha La Veej Mees Hooj ntawd no mas nim no yeej tsis muaj txog nyuj qus tsis muaj txog tej tsiaj loj npaum ntawd los hais tias nkawm qhov muag tod nyob kiag ntawm ib nta ntoo thaj tsam ib ncav tes ntawd, ob lub qhov muag sib nrug deb npaum nkaus li ib tug twm ntag ho nkawm qhov muag tod ces dawb paug tod tuaj. Tsiaj hav zoov tsiaj nruab nrag tsiaj hauv zos tsiaj nyeg ib txwm no mas sawv daws yeej keev pom los yeej muaj kob daj kob xiav txuam na, tiam sis ua ciav nkawm no tib nkawm dawb paug tod xwb ntag. Ho thaum ntawd mas teeb yeej pom kev zoo zoo lawm, ua ciav tsom ho tsis pom xyov tus tsiaj tod yog tsiaj dab tsi li ntag, tsuas pom tib thooj dub nciab tod ho tib nkawm qhov muag dawb paug sib nrug deb npaum nkaus li ib tug twm tod tuaj. Ub, thaum no tus kwv poob siab nthav no na, rau qhov tus kwv no mas yawg yeej yog yos thiab yawg yeej ib txwm nyob rau teb chaws ntawd ces yawg yeej paub txog tej hav zoov no zoo, yeej paub hais tias cheeb tsam no mas muaj tus ntawd. Saib zoj tsis khwv los yuav tig rov qab lauj. Tus kwv thiaj li nco xav zoj tias ub, tej laus ib txwm hais tias pom dab pom dab no mas txhob khiav rov qab, kav tsij tos hauv ntsis rau tom hauv ntej xwb, khiav rov qab ces dab haj yam caum dab haj yam tom yus xwb. Thaum no ces tso kiag teeb rau tod los tib nkawm tod thiab ntag. Ces tsam no tsis tau lawm, tav kev lawm ces kawg tua lauj. Tab tom tus kwv nqa rab phom ntev thiab ces yawg thiaj li nta hlo rab phom no, ub, ua ciav rab phom no ib txwm yog nkawd txiv, yog laus neeg tua ces nkawd txiv yeej yog ib tug laus neeg tua xim xyuab xim tua vees vees thiab nim no tej nta ntawd los yeej kho zoo zoo, rab phom yeej zoo zoo tsis tau muaj ib zaug tias nta tsis daig li ntag no na. Ua ciav thaum ntawd ces tus kwv uas Tub Thoj no yeej nta hlo rab phom ces nta npaum cas los tsis daig li lawm ntag lauj. Ub, haj yam poob siab lauj, tsam no ces yog tus phim nyuj vais no mooj lawm los yog ua cas ntag lauj. Nta npaum cas los nta tsis daig ces thiaj nco dheev txog tias ub, rab phom tsis tau ntsaws laj kauv rau. Thiaj li cev hlo rab phom rau tus tij, thaum ntawd mas tus tij khuam lub hnab los yog ua cas, lossis cov laj kauv ntshe nyob tag nrho rau nram tus tij. Thiaj tias ub, ntsaws laj kauv rau tso. Tus tij mas ntshe yawg tsis paub, yawg tsuas xav hais tias ntshe yog mab dais tej xwb no na. Tiam sis tus kwv mas yeej ntshai yeej tshee na lawm xwb. Tus tij thiaj li thau kiag cov laj kauv los ces thau maj maj thiab ces ua nws cov laj kauv nchuav tag nrho, tus kwv thiaj tias tsuag tsuag khaws cas tseem ua laj kauv poob tag. Tus tij thiaj li xawb tsuag tsuag tau kiag ib lub laj kauv los ntsaws nkaus rau rov qab ce hlo rau tus kwv. tus kwv saib zoj, ub, tsam no rab phom tsis daig lawm ces ua tib zoo thiab qib zoo zoo tso tsom ncaj ncaj rau ces tso plhuav qib tso plhuav tus nta ces nrov poog rau xwb ntag. Rau qhov nta li cas los nta tsis daig lawm. Ces tus kwv thiaj li thiab qib zoo zoo ces ua ciav thaum ntawd nta kiag no ho daig lawm. Thiaj li nqa hlo rau ntua ncaj ncaj tom kis nruab nrab, yog tsiaj ces ncaj ncaj nruab pliag ntag no na. Rau ntua rau tib teb rau ces yeej hnov poob nrov toog tod ntag no lauj, nrov toog tom av tod ntag. Nkawd ob kwv tij tawm plaws mus ces hais tias tus tij no mas nws tsis paub ces xav hais tias yog tsiaj ces ceev nrooj hua kiag tus kwv ntej. Tus kwv lawv qab ces tus kwv thiaj hais tias, Maj mam, tsam ib ntsis yog maj dais ces maj dais tom wb, rau qhov sab teb chaws ntawd mas yeej muaj ob peb leeg uas lawv mus yog hav zoov tua mab dais, mab dais tsis tuag mab dais yeej tom ob peb zaug lawm no na. Tus kwv thiaj nthe kiag ib suab li no, tus tij thiaj maj mam kiag, nkawd ob kwv tij thiaj rig ruag mus txog ntua rau tod. Qhov uas tus tsiaj nyob ntawd ces ua li hais yeej tsis siab ntag, poob nrov ruag los rau hauv av, nrov toog rau hauv no, sab hauv cov hauv paus ntoo hauv no mas yeej tsis ntxhov no na, nws hauv paus ntoo siab siab ces yeej lam cum nrig ntag. Koj tsom teeb ces yeej ib ncua yees teeb koj yeej pom tus yees rau puag tod ntag. Ua ciav du lug xwb tsis pom txog ib tee ntshav, tsis pom tus mab li ntag. Ces thaum no ces tus kwv saib zoj tsis khw lawm lauj. Tus no mas yeej yog caum wb puag pem tsob peeb lab pem los lawm xwb ntag, yeej yog tus uas nim no tus tij laug hlob tham hais tias Aub Kiv tua ntawd xwb ntag, yuav tsum yog tus npab ntev ntawd xwb. Ces thaum no tus kwv thiaj hais rau tus tij laug tias, Ub tij no, tsis tau lawm, txhob nrhiav lawm no, rov qab no, tus no mas ntshe tsis khw lawm. Nkawd ob kwv tij nkawd thiaj li thaum uas tus kwv hais kiag li no rau tag nrho ces tus tij laug Cai ntawd thiaj poob siab nthav thiab ces nkawd ob kwv tij nkawd thiaj tsis tig los mus nrhiav ces nkawd thiaj khiav. Khiav los ces khiav nce cov plas toj ntawd mas tsis paub hais tias nce mas heev tsis heev li ntag, nplua nplua thiab mas nce npleem nce npleem los ncaj tej qhov uas ntxhab mas ua nws swb lawm tsheej kab. Thaum ntawd ces tus kwv los yog tus tij laug ntawd los yog kawm nyob nroog los xwb thiab ces khiav tsis tau thiab ces pheej khiav ib nyuag pliag ces nim no pheej tab thov so ces thaum so kiag ntawd mas tus tij laug pheej tab pw mas tus kwv mas tsis paub hais, ntshai ntshai hais tias dab caum ces kom txhob pw tsam dab quas tau ntsuj no thiab ces muab tus tij tsa mas nkawd ob kwv tij khiav mas tus kwv kev tsa kev khiav kev tsa tus tij kev khiav ces khiav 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 los ces nkawd thiaj mam li los mus poob plaws rau sab pob nraum txoj kev tsheb uas tuaj mus nrau tuaj mus rau puag tom Nab Poom Me tod. Nkawd thiaj mam los mus muab tau tsheb ces mam li khiav los mus tsev. Hais tias zaum no mas nkawd ob kwv tij raug caum zaum ntawd mas muaj ceem tas zog li ntag. Tus phim nyuj vais no mas yeej tseem nyob txog niaj hnub niam no ntag no na, hais li tus kwv no tham rau kuv no. Ces tom qab thaum uas nkawd khiav los mus txog tsev ces mam los mus tham rau cov laus, lawv sawv daws lawv yeej paub, cov laus yeej paub hais tias sab ntawd mas yeej muaj phim nyuj vais. Ces lawv thiaj li nrhiav ib thaj neeb los mus kho nkawd ob kwv tij, saib nkawd ob kwv tij no tag, ua thaj neeb hu plig ntawd rau tag ces nkawd kuj nyob nkawd. Mas raws li tus kwv no tham no mas nws hais tias sab teb chaws no tsis hais thaum 2018 ntawd los mus rau niaj hnub niam no na, yog leej twg xav ntsib xav pom hais tias tus kwv no dag xwb no ces kom mus ntag, mus pem sab Pha La Vej no mus nrhiav tus kwv Tub Thoj nyob kiag rau zos Pha La Vej, nws mam li coj mus nrhiav ntag. Ntsib xwb xwb ntag no na. Sab uas roob uas hais tias hav ntaus qav no na, sab no mas heev tiag tiag no lawm ib tug no, tiam sis ho tsis tau tom leej twg li. Txhua leej txhua tus mus yog twv nws ces tsuas yog los mus quaj hem xwb ces sawv daws khiav tas los xwb. Ces yuav kom tom no mas tsis tau pom tom li ntag, tiam sis sab no mas muaj tiag tiag tsis dag li ntag no na, raws li tus kwv no tham. Ces tom qab thaum uas hais tias nkawd ob kwv tij nkawd mus ntsib los no no ces hais tias yeej pom tus tsiaj no tawm los tim Hmoob tej teb ntag no na. Cov Hmoob uas lawv tuaj mus luaj luaj teb ze rov qab rau sab Naj Kas Mas ntawd no mas yeej pom tawm los. Tiam sis nws tawm los nws tsis yog los mus thab sawv daws, nws los mas nws tsuas yog los mus ua si ua tus liab los no na, hais li tus kwv no hais no. Tsis paub hais tias ua li tus liab ntawd puas yog tus tsiaj no tiag, tiam sis cov laus lawv yeej hais tias yog, sawv daws txhob thab. Cov laus neeg lawv yeej hais nroo ntws, sawv daws yeej hais zom zaws li ntawd. Ces yeej pom tus txiv thais liab no mas yog txiv thais liab twm zeej xwb no lauj, tsis nrog pab nrog pawg tsis nrog npoj li ntag. Nws yeej los mus ua si raws Hmoob tej qab teb luag teb li ntag mas sawv daws yeej tsis tau luag tua li ntag, yeej tsis thab nws li thiab, nws los kuj yeej tsis thab sawv daws li thiab. Ces yeej pom tawm tawm los li no, ua tus liab no tawm tawm los li no, cov laus yeej hais tias yog tus phim nyuj vais ntawd ntag. Yog tus uas hem hem sawv daws puag tom hav ntaus qav nyob rov qab rau sab tom hav Vam Mab hav ntoo, los mus rau roob Maiv Khees rov qab rau sab uas Naj Poom Me sab Pha La Ve ntawd ntag no na. Es hais tias tom qab kiag thaum uas cov Hmoob lawv pom pom li ntawd los thiab ntag, tus kwv uas tub no yuav txawm rov qab mus yos. Zaum ntawd no mas yeej puav leej yog mus rau sab hav Vam Mab puag tom lawv tshav nyuj sab tod thiab. Tiam sis zaum ntawd ces yeej ntshai ntshai ces yeej tsis yog tuaj mus rau sab tom uas hav ntaus qav tuaj lawm, tuaj mus rov qab rau puag pem Naj Mas tuaj lawm. Ces yawg tuaj mus ces hais tias muaj ib tsob vaj khaum loj no na, ces yawg tuaj mus zov nas zov mab no txiv ncuav pias ces tsob vaj khaum ntawd vau ces yawg txawm tuaj mus dai u pw kiag rau ntawm lub hauv paus vaj khaum. Ces hais tias hmo ntawd mas yeej zov mab thiab ces yeej los lig. Ces tus kwv no los mus ua hmo noj tag ces yeej lig lawm no na, tsiaj hmo ntuj mas yuav tsis nyob, tsiaj uas nruab hnub mas yeej yuav tsis nyob txog tav tsam ntawd lawm no mas. Yeej nyuam qhuav noj hmo tag nrho ntawd xwb ntag, nce hlo rau saum lub u pw kiag xwb ntag ua ciav txawm sim hnov npaum nkaus li liab sib tog ntawm yawg ntawd tej toj zog pem tuaj hov ua xyoob ua ntoo mas dam nkeej kuaj hov npaum nkaus li pob zeb pob ca ntog los mus nias cov xyoob pem tawg xwb ntag no na. Tiam sis thaum ntawd mas tus kwv tub no mas yawg yeej paub paub hais tias tus tsiaj no yeej tsis keeb tom neeg. Ces txawm nws quaj li ntawd los nyias nrhiav nyias noj xwb, tej zaum zoo caij zoo nyoog nws tawm nrhiav noj xwb ces nws tsuas quaj li ntawd xwb. Ces yawg yeej ua yawg twb ywm ib hmos kaj ntug tag kis mas rov qab los mus tsev. Mas hais tias tus kwv tub no ntsib tus phim nyuj vais no yeej ntsib muaj li ob zaug peb zaug, yeej heev no na, lub suab quaj mas yeej ntshai thiab pom ob peb zaug. Thaum xub yus tsis paub mas yus yeej ntshai. Tiam sis tom qab no ua li hais ntawd, lawv cov kwv tij uas nyob rau sab no lawv kuj ho paub paub hais tias luag yog tsiaj hwj xyeej siab lawm, luag yeej tawm nrhiav noj li yus thiab. Ces luag ib nyuag ncav tes ib nyuag qw xwb los cuag li hnyav hnyav rau yus. Ces sawv daws ho mus ntsib li ntawd los sawv daws ho ua twj ywm xwb, txhob ceeb txhob ntshai txhob khiav xwb ces kuj nyias kuj mus nyias lawm thiab, kuj tsis tau muaj ib zaug hais tias yuav muab yus ib lub zeej thawj qhov twg. Ces tus tsiaj no mas hais tias yeej nyob rau sab no sawv daws yeej ntsib ntsib, tej tug tsis keev pom tsis keev hnov mas yeej ntshai poob plig tas dag no na. Tiam sis raws li lawv cov kwv tij Hmoob uas nyob sab no lawv hnov hnov lawv kuj sim li hais tias tej thaum yus ho mus pom tej tug txawv txawv los yus txhob tua thiab, tej thaum yus ho hnov tej suab quaj li cas los ua twj ywm xwb ces kuj ho dhau lawm thiab no na. Ces tus no mas raws li cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Pha La Vej ntawd lawv tham tham rau kuv mas kuv yeej hnov ntau lawm. Tej zaum yuav yog tib tug xwb. Yeej muaj ob peb leeg lawv tham ib txhia mas lawv hais tias ntev puag thaum ub los. Qhov no mas muab fi mus rau tus kwv tub no na. Raws li kuv paub mas thaum ub lawv hais tias nyob rau sab ntawm ko mas muaj ib lub zos hu ua zos Qau Ntoo no. Kuv kuj tsis paub hais tias ua li lub zos Qau Ntoo no nws puas nyob ze rau nej lub tshav nyuj uas hais tias hav ntaus qav hav Vam Mab ko thiab, tiam sis qhov kuv xav hais tias tej zaum yuav nyob sib ze no mas yog tus dej Naj Mam. Ob peb lub hlis dhau los ntawd muaj ib tug, tus no mas lawm pog lawm, nws xa ib zaj tuaj rau kuv mas nws hais tias nim no nyob rau sab zos Qau Ntoo, puav leej yog nyob rau sab Pha La Vej ko thiab, mas kuv kuj paub tsis zoo tej teb chaws ko hais tias qhov uas kuv xav hais tias nyob sib ze no mas yog nws zaj los kuj muaj tus dej Naj Mas thiab, ho koj zaj no los kuj tham txog tus dej Naj Mas thiab no ces qhov xwm txheej mas yeej sib txawv na, yeej sib txawv, nyias mus nyias ib qho, nyias muaj nyias ib qho, nyias mus nyias ib zaug. Tiam sis hais tias lawv pab uas thaum ntawd mas yog lawv tuaj mus cab npua pem Qau Ntoo, pem zos Qau Ntoo no mas tuaj mus yuav npua cab npua pem ces los mus txog ntawm dej Naj Mas, kuv kuj tsis tau pom dua tus dej Naj Mas thiab, tiam sis hais tias los txog ntawm dej Naj Mas ces muab lawv hem ib nplua ntawd mas muaj ceem kawg li ntag. No ces raws li kuv xav mas yog hais tias tej teb chaws no yog nej mus ko taw xwb es yog tsis caij tsheb no mas raws li ntawd mas tej zaum tus tsiaj no yeej nyob thoob plaws rau tej hav zoov ntawd. Ces ntshe uas ua li hais ntawd sawv daws nyias nrhiav nrhiav nyias noj, nyias mus ua nyias liaj nyias teb, ces tej thaum koj kuj mus koj ib qho, kuv kuj mus kuv ib qho, ces kuv kuj mus ntsib kuv ib qho, ho koj los koj kuj mus ntsib koj ib qho rau lub sij hawm sib txawv thiab. Tiam sis kuv kuj ua li hais ntawd yeej ntseeg na, ntseeg nej cov kwv tij uas nyob rau sab ko nej sawv daws nej muab muab ob peb leeg tuaj mas yeej hais muaj tseeb. Yog tsis muaj tseeb mas ib leeg muab tuaj xwb tas lawm na, tiam sis yeej hnov ob peb leeg nej sawv daws yeej muab ua ntu zus sab pem ko tuaj mas ib txhia yeej hais tias muaj tiag tiag ntag, kuv mus ntsib kiag lawm ntag, lossis kuv niam tais yawm txiv mus kiag yeej pom kiag lawm ntag. Sawv daws yeej hais li no, kuv yeej ntseeg hais tias tej zaum sab ko yeej tseem muaj. Tiam sis li cas los peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ua tsaug rau nej sawv daws lub sij hawm nej muab los koom nrog tus kwv Tub Thoj no wb zaj dab neeg lossis zaj neej neeg no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Yog nej leej twg nej ho hais tias xav pom xav paub tiag no los nej coj los mus npaj cia rau yus tau yos hav zoov thiab tau uas nim no ua luag tej. Ces thaum no ces hais txog phom luam tej no xwb ces lawv yeej tsis txhawj li na. Yog koj mus tua tsiaj loj tej ces koj siv phom luam ces koj yeej nqa tsis txhawj li. Ho yog hais tias koj tua nyuag nas nyuag noog xwb no ces koj xuas phom kej phom hmoob xwb los yeej tau, lossis xuas hneev taub tej los yeej tau. Lub sij hawm thaum ntawd mas nyob rau sab pas dej ntsuab ntawd mas nas noog coob coob ces yog hais tias nim no koj tsis muaj nyiaj mus yuav suab yuav tshuaj tej no ces koj zob xub xuas hneev taub xwb los yeej tua tau qis qis xwb. Los mus rau txog rau lub nyas uas 10 hli 9 hli, sij hawm thaum ntawd ces tab tom cov txiv qhib txiv ntseej siav siav tag zog no na. Ces thaum ntawd ces tab tom nyob ntawm ntug pas dej ntsuab ntawd ces yawg Ntaj Toog nkawd kuj ho cog tau ob peb tsob niag puv luj rau ntawd thiab. Ces los mus rau lub sij hawm thaum ntawd nkawd cov puv luj ntawd los kuj ho tseem tshuav qhov tsob qhov tsob uas cov taj tej ces tseem tab tom siav zom zaws thiab. Ces thaum no ces ntawm lub pas dej ntsuab ntawd los mus rau lawm pem yawg Ntaj Toog nkawd, uas nim no yawg Ntaj Toog lawv lub zos pem, pem lub zos pas dej ntsuab pem mas yog los ko taw los mas tseem siv sij hawm thaj tsam li 40 nas this lossis 1 xuab moos kev ntawd mas thiaj txog. Ces thaum no yawg Ntaj Toog thiaj li hais rau pog Ntaj Toog hais tias kom npaj kawm tso yawg Ntaj Toog thiab pog Ntaj Toog nkawd yuav mus khee muab cov puv luj uas txhawv lig tsawv coj los mus muab dam coj los mus nyoj cia es thiaj tau noj. Tsam ib pliag rov qab txog nyas uas nim no liaj teb fab hnyob hnyo tuaj lawm ces ho tsis khoom los mus nyoj puv luj cia. Ces nas tej npua tej tsaug tej yuav los mus muab noj tag ces yuav nkim xwb. Ces kom pog Ntaj Toog npaj kawm npaj hnab tso nkawd ob niam txiv, nkawd mus ev ib fij puv luj coj los mus nyoj no na. Ces yawg Ntaj Toog txawm hais li no rau pog Ntaj Toog. Ces pog Ntaj Toog thiaj li npaj tsuag tsuag tau ib leeg ib lub kawm. Yawg Ntaj Toog mas npaj tau rab niag khib thiab npaj tau lub niag hnab tsaj rau yawg Ntaj Toog ev. Ces yawg Ntaj Toog thiab pog Ntaj Toog nkawd thiaj li mus ntawm lawv lub zos ntawd mus rau puag nram pas dej ntsuab. Nkawd mus txog rau nrad ces nkawd txawm mus dam tsuag tsuag puv luj. Thaum nkawd mus txog ntua ntawd ces tab tom tav tau thaj tsam li tav su kiag ntawd xwb los. Ces nkawd txawm mus dam tsuag tsuag puv luj ntshe tau thaj tsam li 30 nas this los rau 1 xuab moos ntawd. Ces nkawd dam tau puv luj tej txhij vog nog tau zoo zoo cia lawm. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog thiaj hais rau pog Ntaj Toog hais tias, Ub, pog thaub, thaum uas peb tuaj mus luaj peb cov teb tuaj mus cog peb cov puv luj no, sab tom ntug teb tod zoo li muaj txiv qhib txiv ntseej kawg nkaus li. Los mus rau lub nyas no yog lub nyas uas txiv ntseej txiv qhib siav siav kawg lawm. Es koj nyob ntawm no tos tso kuv khiav khiav mus saib seb cov txiv qhib thiab cov txiv ntseej tod ho puas txi. Es yog ho txi no los kuv saib seb puas muaj tsiaj noj. Yog muaj tsiaj noj yog nyuag nas nyuag noog, nyuag tsiaj me xwb no ces wb zov ib chim tso wb mam li mus. Es maub me ntsis xwb los qhov no pem zos kev zoo zoo kev dav dav, mus ib nyuag pliag xwb ces twb txog lawm ces wb mam maub taws tsau mus. Ho yog hais tias ho yog muaj tsiaj loj tej ces kuv rov qab mus npaj pem zos tso mam rov qab tuaj zov. Es thiaj li kov yeej thiaj li tha thiaj tuaj ncav no na. Yawg Ntaj Toog thiaj hais li ntawd rau pog Ntaj Toog ces pog Ntaj Toog thiaj txawm hais rau yawg Ntaj Toog tias mus los mus. Yog yawg Ntaj Toog tsuas ho nquag nquag ces kav tsij mus ces yawg Ntaj Toog thiaj li tawm ntawm luag teb ntawd ces yawg Ntaj Toog saib ntawm uas cov luag teb ntawd ib ncig ntawd mas tsis tshua muaj tsiaj noj, yeej poob poob nas ncuav tej yeej khaws khaws, nas ncuav nas txheeb tej yeej khaws khaws thiab. Tiam sis mas yawg Ntaj Toog raws kiag ntawd rau nram hav zog kiag ces ua cas muaj li plaub tsib tsob txiv qhib nyob rau nrad mas zoo li puas tsau thiab. Cov tsiaj loj no no kawg no, npua teb tej los no no kawg. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog thiaj tias, Ub, tsob no mas yog tuaj zov mas thaj tsam li ib phom npua teb tej no mas yuav tsum tau tua xwb xwb ntag. Ces yawg Ntaj Toog ho tsis npaj phom thiab lauj, npaj tib rab hneev xwb ces Yawg Ntaj Toog thiaj rov qab hlo los pem pog Ntaj Toog pem no tso, los mus hais pog Ntaj Toog tso, coj pog Ntaj Toog rov qab mus rau pem tsev es rov qab mus nqa phom tuaj. Es tab tom tuaj txog ces tab tom nas tej tuaj zom zaws ces tab tom nqa hneev tej tuaj mus tua nas ho npaj phom tuaj mus tua zov cov tsiaj loj ntag no na. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog thiab pog Ntaj Toog nkawd los tsuag tsuag los mus txog ntua pem tsev. Ces yawg Ntaj Toog twb los mus npaj tsuag tsuag tau riam tau phom tau hneev tau teeb tej txhij txhij ces yawg Ntaj Toog thiaj rov qab hlo tuaj pem zos Pas Dej Ntsuab tuaj puag nram yawg Ntaj Toog nkawd daim teb puas luj nram no. Ces thaum ntawd ces yawg Ntaj Toog yeej tuaj tib leeg xwb no na. Yawg Ntaj Toog tuaj mus txog ntua rau puag nram nkawd daim teb puas luj nram no ces tab tom hnub qaij nrus ntag, tab tom nas tej tuaj mus noj txiv zom zaws ntag. Ces thaum no yawg Ntaj Toog thiaj li nkag plaws rau tom hav zoov ncaj qha mus rau tsob koog txiv qhib uas yawg Ntaj Toog pom zoo li npua teb tej no noj ntawd ces yawg Ntaj Toog thiaj li mus ua tsuag tsuag tau ib lub chaw ntom nti rau nrad rau yawg Ntaj Toog zov. Thaum yawg Ntaj Toog mus ua tau chaw tag nrho ntawd xwb ces nas ncuav twb pib tuaj khaws txiv qhib lawm. Ces yawg Ntaj Toog yeej tua no na. Thaum uas yawg Ntaj Toog mus ces yawg Ntaj Toog yeej nqa nim no xub hneev thaj tsam li 10 tawm xib thiab ces yawg Ntaj Toog yeej tua, tua tas ces yeej tsis mus khaws li ntag. Tua tag nrho ces nta tua tshiab tua tshiab tua coom kuaj tag nrho cov xub hneev ntawd. Ces thaum no ces yog hais tias zov ib chim tsiaj loj tej, yog hais tias tsiaj loj tej los es tau tua ces tua tas, mas mam li mus khaws cov nas ntawd, ho yog ho tsis tau tua no los zov coom kuaj hais tias tsiaj loj tej tsis los lawm no ces mam li mus khaws xwb. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog tuaj mus zov zov ces yawg Ntaj Toog nyuam qhuav tua kiag thaj tsam li plaub tsib xib ntawd xwb ntag. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm hnov nce kiag tsob txiv qhib uas yawg Ntaj Toog zov es nim no nas ncuav tej pheej tuaj khaws khaws txiv qhib ntawd ntag no na. Txawm nce kiag tsob txiv ntawd kib kaug kib kaug kib kaug rau saud, ces ib nyuag qhov siab thaj tsam li peb tawm neeg ntawd ces txawm ua lub niag pob caus ntawd ces saud ho ib nyuag qhov siab lawm thiab ces tsis paub hais tias xyov lub pob caus saud es ntoo khoob rau hauv los xyov ua cas lauj. Ces cia li nce kib kaug kib kaug rau saud ces thaum no ces yawg Ntaj Toog ntsia kiag ntawd rau tid ces ua cas pom niag ko tw ntxhov nphoov ntag no na. Hais li ntawd ces yog zoo li yog maum kawv lossis yog mab dais tej ntag. Ces cia li pom niag ko tw ntxhov nphoov tshwm lub niag ntsis tw lawm xwb, ho ib ya niag ces ploj rau hauv tsob ntoo lawm. Ces yawg Ntaj Toog thiaj hais tias, mab dais ntag, mab dais ua me nyuam saum qhov ntoo saud ntag. Zov tsiaj twj ywm, zov npua teb twj ywm ib chim, nim no npua teb tej los tua npua teb tag kuv sim mus muab cov niam tub mab dais saud sau mus tsev seb. Ces yawg Ntaj Toog txawm hais li no ces yawg Ntaj Toog zov zov ib chim ces ua cas tsiaj yeej tsis los li. Tej txiv qhib tej mas tsiaj noj tshiab khwb khiv ntag no na. Zov zov ib chim ces ntshe twb tav thaj tsam li 10 moo tsaus ntuj lawm, txiv qhib tej yeej, nim no tsiaj tej yeej tsis los mus noj txiv qhib kaum npua teb tsis los li. Ces thaum no yawg Ntaj Toog thiaj hais tias, o, tsiaj loj tej tsis los ces cia uas nim no kuv sim nce no mus rau saum uas niag mab dais saud seb cov niag niam tub mab dais saud nim no nyob puas tob, es muab nqa coj mus au lam ntsis khaub phes seb. Yawg Ntaj Toog thiaj txawm hais li no ces yawg Ntaj Toog thiaj txawm muab rab niag phom ka la npis coj los mus khuam rau ntawm nraub qaum txib rab niag riam. Ces yawg Ntaj Toog tom lub niag teeb ces txawm laum tsob ntoo ntawd ntag no na. Tsob ntoo ntawd ces yeej luaj nkaus cov ncauj kawm loj ces yeej puag nyuaj tsawv thiab ces maj mam laum maj mam laum maj mam laum ces ua cas thaum yawg Ntaj Toog laum kiag mus yuav luag txog lub qhov ntoo ntawd no, ces yawg Ntaj Toog yeej tom lub teeb ntsia ntsoov rau saud pom tawm tug dub lug ho ya nrov fwj rau puag nram qab uas kwj ha lawm ntag no lauj. Thaum no ces yawg Ntaj Toog thiaj xav zoj hais tias ua li cas tsis yog puav tsau pob ua cas lam ya tau li no. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog thiaj li hais tias kav liam tus maum ya lawm ces ua tiag nce mus kom txog seb puas pom me nyuam puas muaj me nyuam li cas. Ces yawg Ntaj Toog thiaj nce ua tiag ua tiag ua tiag laum mus txog ntua rau saud. Yawg Ntaj Toog tsom teeb rau muaj ob niag me nyuam tseem mos ab xwb no na, tseem liab qab xwb. Yawg Ntaj Toog tsom teeb rau ces nyob puag hauv hauv paus puag hauv, hais li ntawd ces yog puag hauv lub mag lawm. Tsob ntoo ntawd ces khoob plawv kiag ntawm lub pob caus ntawd mus rau puag hauv ces nyob tob tob puag hauv lawm ces thaum no yawg Ntaj Toog thiaj hais tias, o, nim no nyob tob heev li ces kav liam lauj. Uas tsob niag ntoo no loj thiab tsis nqa taus tej tuaj thiab ces ntov nyuaj ces kav liam, tso tos kom thaum twg uas tuaj plaub zom zaws tej tso mam li tuaj mus muab ntov es coj mus yug xwb. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog txawm khaws cov nas ncuav ntawd tag ces txawm los mus rau lawv pem zos. Ces yawg Ntaj Toog los kuj tsis paub hais tias tus ntawd yog tus phim nyuj vais no na. Ces yawg Ntaj Toog rov qab los ces yawg Ntaj Toog twb los mus nyob ntshe twb tau thaj tsam li ib tog hli los sis ib hlis ntawd lawm. Ces yawg Ntaj Toog thiaj txawm hais rau yawg Ntaj Toog ib tug uas xeeb ntxwv, yawg Ntaj Toog tus kwv tus tub tus tub lawm thiab. Thaum ntawd ces tus xeeb ntxwv ntawd ces tab tom muaj hnub nyoog ntshe heev kawg los thaj tsam li 15 xyoos xwb, rau qhov thaum ntawd ces twb tsis tau txawj tua cov phom 15 teg phom klas npis ntawd, twb fwj tsis tau tus. Ces yawg Ntaj Toog thiaj txawm coj tus uas xeeb ntxwv ntawd hais tias, Ub, me tub, uas hnub no nyob xwb ces koj nrog yawg tso, wb mus lawm puag nram yawg cov teb es wb mus saib lub niag zes dav nrad seb wb txhom puas tau cov me nyuam dav nrad los yug. Ces yawg Ntaj Toog txawm hais li no rau yawg Ntaj Toog niag xeeb ntxwv ces yawg Ntaj Toog thiaj txawm coj tus xeeb ntxwv ntawd ces nkawd nim no ob yawg tub los sis ob txiv tub ntawd thiaj txawm tuaj ces thaum ntawd yawg Ntaj Toog txawm nqa rab niag phom klas npis dua thiab ces nkawd tuaj hais tias tsam muaj npuaj npua teb ces npua tej lam los mus noj txiv qhib ces lam tuaj mus ntsib. Ces yawg Ntaj Toog nkawd thiaj li txawm tuaj rau puag nram yawg Ntaj Toog nkawd cov teb puv luj nram no ces nkawd thiaj tuaj mus xawb xawb ob peb lub niag ntxaib puv luj coj los mus tev noj pem tsev tag ces nkawd thiaj txawm nkag rau tom hav zoov ces nkawd tuaj saib cov txiv qhib tom no no, ub, ua cas noj tshiab khiv ntag no, hneev taw npua teb hneev taw kauv mas tsuj log laib ntag. Tsiaj coob heev ces rov qab zov dua, zov dua tso ib chim, yav uas thaj tsam li tsiaj tej tsis los lawm saib puas tau tua. Yog tsis tau tua los wb mam li mus muab zes noog, yog tau tua los wb uas seb tua puas tau, ces mam li mus muab zes noog. Yawg Ntaj Toog thiaj hais li no ces yawg Ntaj Toog nkawd ob txiv tub ntawd nkawd thiaj tuaj mus zaum ntawm yawg Ntaj Toog lub chaw qub ces nkawd zaum zaum zov zov ib chim, tav ntua thaj tsam li 5 moos ntag no na, yog 5 moos uas hnub tab tom poob qhov kiag ntawd ntag. Ces ua cas txawm hnov zoo li npua teb cua txiv qhib nkij khooj los ho zoo li hnov sib tog ib wg ib eb nram uas cov hauv paus txiv qhib sab nrad tuaj ntag. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog thiaj li hais rau yawg Ntaj Toog tus xeeb ntxwv ntawd hais tias, Ub, me tub, npua los nrad lawm ntag, ua twj ywm na seb uas npua puas los pem no na. Ces yawg Ntaj Toog nkawd zov ces zov zov ib pliag ces pab niag npua ntawd ho tsis los lauj, ho mus dhau ntawd rau puag tod lawm. Ces tsis tau tua thiab ces khuv xim heev lauj. Thaum no ces nkawd yeej xav hais tias tej zaum tsis los lawm no na. Ua cas nkawd nyob nyob ib nyuag pliag ntawd no txawm hnov zoo li kauv txawm cia li tshe tshe, kuj, kuj, kuj kiag ntawm nkawd ntawd nram qhov uas thaum cov npua teb pheej los mus noj txiv qhib nrov nkij khooj nrad ho sib tog ib wg ib wg ib eb nrad tuaj ntag. Thaum no ces yawg Ntaj Toog thiaj hais rau tus tub tias, Ub, me tub, nim no koj nyob twj ywm no tos yawg na, es yawg sim maj mam mus nyas seb puas pom tus kauv nrad, tsam ib pliag wb pheej zov pem no xwb ces kauv los mus noj txiv nrad ces kauv tsis los pem no lawm. Ces yawg Ntaj Toog thiaj li txawm muab yawg Ntaj Toog tus tub ntawd tso rau ntawd, ces yawg Ntaj Toog txawm mus nyas tus kauv nrad ntag no na. Ua cas yawg Ntaj Toog nyuam qhuav mus txog ntua nram hav zog nrad xwb, ua cas txawm hnov zoo li swb ntoo cov txiv qhib uas yig yiag ntawm yawg Ntaj Toog mus ntawd es muaj tej tsob yig yiag ces ua cas yawg Ntaj Toog txawm hnov zoo li swb ntoo zoo li uas ib tug tsiaj dab tsi rau tej ntev ntev es khawb cov ntoo saud ntag. Kig kawg kig kawg kig kawg kig kawg. Yawg Ntaj Toog tsom kiag teeb rau cov ntoo, ub, hmoov ntoo zeeg tshaws los xwb. Tsom kiag teeb rau saum tsob ntsis ntoo, ub, nplooj mas co qig txoog saud, tiam sis tsom tsis pom ib nkawg qhov muag dab tsi li ntag no na. Yawg Ntaj Toog txawm xav tias, Ub, tej zaum no muaj muaj puav tsau, tej zaum puav tsau xwb. Rov qab hlo mus nram hav zog, qhov no mas yog qhov uas yawg Ntaj Toog mus pom. Yawg Ntaj Toog rov qab hlo nqis kiag nram hav zog, thaum ntawd tus kauv yeej tseem tshe kuj kauj nrad tuaj. Mus nram hav zog tej tsob txiv qhib yiag tsawv xwb, kig kawg kig kawg kig kawg, hmoov ntoo zeeg tshaws thiab. Tsom kiag rau saum ntoo uas nim no ntsis ntoo co qig txoog, ceg ntoo co qig txoog saud thiab. Ub, cas yuav muaj puav tsau tas npaum no. Rov qab hlo nram hav ntag. Ces thaum no ces ua cas yawg Ntaj Toog txog ntua nram hav nrad xwb ces tug laug kauv tav dab rhuv nrad ntag no na. Ces yawg Ntaj Toog qais kiag yawg Ntaj Toog rab kas las npis los mus rau ntawm qhov tso ces rau ntua rau tus laug kauv ntawd ntag, tib teg rau tam sim. Ua cas teg rau tag nrho es ho tsis zoo li Nim no yus tua tua kauv tej es xuas phom loj li ntawd tua ces yuav tej zuav zog tej rau tag nrho ces ua cas pom tib laig tod xwb ces pawv ntais lawm. Yawg Ntaj Toog mus saib ces tsis pom ib tee ntshav li ntag no na. Ces yawg Ntaj Toog txawm rov qab los lawm. Mas qhov no mas yog qhov uas tshwm sim thiab yawg Ntaj Toog mus pom. Ces thaum uas yawg Ntaj Toog mus kiag ntawd lawm ces kuv yuav tham rau uas qhov uas nim no yawg Ntaj Toog tus tub xeeb ntxwv nyob sab pem no es nws hnov no na. Yawg Ntaj Toog mus kiag ntawd lawm ces yawg Ntaj Toog tus tub xeeb ntxwv mas nws nqa lub niag teeb, cov niag teeb xaiv roj yuav tas ib ces yawg nyob pem no ces ua cas thaum yawg Ntaj Toog mus kiag ces txawm hnov zoo li tsob niag ntoo uas hais li ntawd ces yog tsob niag uas yawg Ntaj Toog tuaj mus zov, yawg Ntaj Toog pom lub zes puas tsaus ntawd ntag no los mas. Ua cas txawm hnov zoo li nti kig kaug kig kaug hauv lub niag zes, hauv uas nim no tsob niag ntoo hauv tuaj. Hnov nti kig kaug kig kaug ho hnov khawb tsob ntoo ntawd mas nim no nplais ntoo tej hmoov ntoo zeeg tshaus xwb ntag no lauj. Ces yawg tsom teeb rau tsis pom dab tsi li ntag, tiam sis yeej hnov khawb kig kaug kig kaug hauv. Yawg txawm xav tias, Ob, tej zaum muaj tsiaj dab tsi nyob rau hauv. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog los mus txog ces yawg thiaj txawm qhia rau yawg Ntaj Toog hais tias yawg hnov li ntawd. Ces yawg Ntaj Toog thiaj hais rau yawg hais tias, Tsob no ces twb yog tsob uas wb yuav tuaj mus muab me nyuam puav tsau ua zes rau hauv ntag. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog tua ib phom li ntawd tas lawm thiab ces xav hais tias, Tsam ib pliag tsiaj loj tej tsis los lawm, tua phom li ntawd nrov ces tej zaum tsiaj tej hnov ces tsiaj tsis los lawm. Ces ua siab muab tsob niag ntoo no ntov seb nim no li cas los tej zaum cov niag me nyuam puav tsau tseem nyob rau hauv ces ntov seb muaj pes tsawg tus, muab txhom coj mus yug. Ib nyuag ntu no lawm thiab ces tej zaum loj tuaj plaub lawm ces nyaj coj mus txog ces yus nrhiav me ntsis txiv hmab txiv ntoo tej rau noj xwb ces tej zaum yuav uas loj hlob lawm. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog yeej tsis hais qhov hais tias yuav nce mus rau saum uas nim no lub qhov ntoo saum es yuav cev phom tuaj mus tua tus maum kom tuag tso, es ntov ces kom tau tus maum tib si no na. Yawg Ntaj Toog yeej tsis hais li ntawd li ces yuav hais tias txawm tus maum nyob hauv los muab ntov seb tus maum yog hais tias ho ya khiav lawm no los kav liam, ho yog ho tsis ya khiav no los uas nim no txhom kom tau tus maum thiab cov me nyuam coj los mus yug. Ces yawg Ntaj Toog txawm xuas taw ces txawm ntov tuj tauj tuj tauj rau ntag no na. Ua cas tam sim thaum uas yawg Ntaj Toog tseem ntov ntov ntawd xwb ces ua cas txawm hnov zoo li uas dab tsi pheej quaj nrov xiv nrov xiv li no hauv tsob niag ntoo hauv tuaj ntag lauj. Yawg Ntaj Toog thiaj hais tias, Puas tsau quaj li no thiab hos? Ua cas ib txwm tsis tau hnov dua puas tsau quaj, laus neej laus tsav li no nyuam qhuav hnov zaum no xwb. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog muab ntov ntov pheej ntov tuj tawj tuj tawj ntawd ces ua cas tsob niag ntoo loj npaum ntawd no lauj, yawg Ntaj Toog nyuam qhuav ntov ntov ntshe twb tsis tau tshab rau hauv qhov khoob no na. Ua cas txawm sim ua tsob ntoo mas co qig txoog ho txiv qhib mas poob tij tauj los ntag. Thaum no ces yawg Ntaj Toog tso plhuav taus, tso kiag teeb rau saum tsob txiv qhib saud ces ua tib thooj dab tsi dub nciab nyob saud ntag no na. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog saib zoj mab dais tuaj noj txiv qhib ntag lauj. Ces yawg Ntaj Toog rau ntua rab uas 15 teg ntawd rau saud tib teb rau tag nrho ces ua cas ya nrov fwj rau puag nram kwj ha dua. Tam sim ntawd ces txawm hnov khawb kig keg kig keg kig keg hauv uas nim no tsob ntoo hauv tuaj ces yawg Ntaj Toog thiaj saib zoj hauv tej zaum yog cov me nyuam ntag ces ho tua tsis raug thiab ces rov qab ntov dua. Rov qab ntov kiag ob taus xwb ces ua cas rov qab ua txiv qhib co kig kaug ntag. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog mam li nco xav thiab mam li ho ras hais tias, Ub, tsam ib pliag muaj ceem npaum no tsam los tsis yog mab, tsam los tsis yog puas tsau, niag tsiaj me ntawd xwb, tsis tuaj yeem ua tau tsob txiv qhib loj npaum no co cuag no pob. Thaum no ces zoo li yawg Ntaj Toog pob ntseg kub lug ho zoo li leej twg cem yawg Ntaj Toog ntag no na. Ces yawg Ntaj Toog saib zoj tsis khwv lawm ces yawg Ntaj Toog thiaj hais tias, Ub, me tub, wb rov qab lawm xwb, tag kis kaj ntug mam li tuaj ntov. Ces yawg Ntaj Toog thiab yawg Ntaj Toog tus xeeb ntxwv nkawd txawm rov qab hlo los mus rau pem yawg Ntaj Toog cov teb puv luj. Los txog ntua rau pem cov teb puv luj pem no ces nkawd txawm los mus so ib nyuag pliag ntawm teb puv luj tso mam li los mus tsev no na. Ces yawg Ntaj Toog nkawd nyuam qhuav los mus txo kiag nra, txo kiag riam, txo kiag hnab, muab hneev cia rau ntawm cov uas teb puv luj ntawd xwb. Nkawd txawm los mus khawm khawm nkawd cov ntxaib puv luj uas thaum nkawd tuaj ntawd nkawd dam tau nkawd coj los mus tev noj ntawd, cov nkawd tev tsis tas ntawd nkawd khaws coj los mus tev noj ua si. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm hnov quaj zoo li uas tais quaj tib suab nkhaus vos tom luag tom uas nim no ntug teb tod tuaj ntag nrov qoob khau vos tod tuaj. Ces thaum no ces ua cas dais sib tog tod pob. Ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm hnov zoo li los mus khawb khawb ntoo tom ntug teb tod kiag lawm ntag lauj. Kaug, kaug, kaug ke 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 ke, kaug ke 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 no tod lawm ntag. Ces thaum no ces ua dais los ze tom uas nim no ntug teb tod lawm ntag pob. Thaum no ces yawg Ntaj Toog thiaj hais rau yawg Ntaj Toog tus tub hais tias, Koj nyob twj ywm ntawm no na, kuv maj mam mus tsom teeb saib puas pom na. Ces yawg Ntaj Toog thiaj txawm tawm kiag ntawd ntawm tsev teb ntawd ces maj mam nqa niag teeb xais tsis tshua pom kev thiab ces txawm maj mam tuaj mus tsom ntag no na. Tuaj mus txog ntua ntawm cov ntug teb puv luj xwb ces ua cas yawg Ntaj Toog tsom kiag rau sab tom uas pib nkag kiag rau tom cov txiv qhib tod ces pom tug dub nciab nyob kiag rau ntawm lub niag hauv paus txiv qhib, tsob txiv qhib ntawd mas yog txiv qhib qhuav lawm no na. Yawg Ntaj Toog tsom kiag rau ces pom sab tes mas tib npuag rau tsob ntoo, nrov qawg rau tsob ntoo ces swb kiag khawb kiag tsob ntoo nrov ke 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 no tag nrho rov qab tib npuag rau ces yawg Ntaj Toog saib zoj tus nrad yog dais ntag lauj. Thaum no yawg Ntaj Toog rau ntua rab 15 teg rau nruab tso ntag no na, tib teb rau tag nrho ces ua cas cia li pawv kiag tam sim tsis pom xyov tuag los xyov khiav qhov twg lawm. Niag dais mas niag uas nim no khiav mas niag tog tog twm ces koj yeej pom khaub co qij txoog tiam sis ua cas es teb rau tag nrho ces cia li tsaus nti ho txim liab vog rau nrad xwb ces cia li tsis pom qhov twg li lawm. Thaum no yawg Ntaj Toog mam li mus txog rau nram tsob ntoo nrad saib no ub tsis pom ib tee ntshav li ntag. Tiam sis tus tsiaj ntawd los mus khawb tsob ntoo ntawd mas tsis paub hais ua nws tsob ntoo ntawd mas yuav luag ti plawv ntsoog ntxaws xwb ntag no na. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog saib zoj tej zaum tus no yog dais ntag. Ces yawg Ntaj Toog txawm tsis mus raws thiab txawm rov qab los mus rau lawm tom teb tod. Ua cas yawg Ntaj Toog nyuam qhuav los mus txog ntua tom tsev teb tom no xwb, txawm siv rov qab los mus khob, txawm siv rov qab los mus khawb ntoo ua qawg ke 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 ke, qawg ke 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 no tod tuaj lawm thiab ntag. Pab ua cas twb tuaj ib phom lawm tseem rov qab los thiab ne. Thaum no yawg Ntaj Toog rov qab hlo mus nyas ntag no. Mus txog ntua tod rov qab pom khawb tug dub nciab li qub. Thaum no yawg Ntaj Toog saib zoj ub tus no tsis lam yog dais pob. Ua cas rov qab los khawb kiag tus ntoo qub xwb. Thaum no ces yawg Ntaj Toog tsis tua lawm ces yawg Ntaj Toog rov qab hlo los tom tsev teb, saib zoj tej zaum tus ntawd tsis yog tsiaj lawm, rau qhov ua cas tsis ntshai phom li ntag. Yawg Ntaj Toog nyuam qhuav los mus txog ntua tom no xwb ces ua cas tam sim ntawd kiag ces zoo li txawm pib tuaj kiag ib nthwv me nyuam cua, kuj tsis tau hlob hlob heev no na. Tag nrho nthwv cua ntawd ces zoo li txawm poob kiag ob peb lub nag tib tauj tib tauj tib tauj rau saum tsev, rau saum qaum tsev tag nrho xwb. Thaum no yawg Ntaj Toog thiaj hais rau yawg Ntaj Toog tus tub tias, Ub me tub, uas nim no wb so txaus lawm ces wb rov qab. Ces yawg Ntaj Toog nkawd ob txiv tub ntawd nkawd thiaj li sawv kev kiag los mus tsev. Thaum uas nkawd nyuam qhuav los mus txog ntua nram uas txoj ncauj ke pib tawm kiag ntawm ntug teb yuav los mus tsev ntawd es yuav pib kiag los rau pem sab pas dej ntsuab pem no xwb, ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm siv los mus khawb ntoo kiag ntawm nkawd qub qab ntawm uas thaj tsam li txoj ncauj ke pib kiag ntawd thiab ntag no na. Kawg ke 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 ke, kawg ke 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 no ntawd thiab ntag. Ces yawg Ntaj Toog nkawd yeej tsis quav ntsej li los ntag, rau siab ntso los mus tsev xwb. Tib pliag ntawd xwb ces los mus txais kiag pem nkawd hauv ntej ntag, los mus khawb kiag ntoo pem nkawd hauv ntej pem ntag ces ub thaum no ces tsis muaj kev los lawm ces yawg Ntaj Toog thiaj li tsom kiag teeb rau pem ces txais kiag tib nkawb qhov muag liab ploog pem tuaj. Tib teg rau ces tag nrho ces pawv ntais lawm, nkawd los kiag ob ruam tom ntej zog tom no xwb ces rov qab los mus khob ntoo ntag. Ces yawg Ntaj Toog nkawd nyuam qhuav los mus hla kiag ntu dej ntawm qaum pas dej ntsuab ntawd ntab plaws rau sab tid xwb ces yawg Ntaj Toog tus xeeb ntxwv ntawd txawm pib mob plab no na. Ces ntawm uas ntug dej uas ntawm pas dej ntsuab ntawd rau pem mas tseem tshuav thaj tsam li 30 tawm nas this kev thiab mas thiaj txog pem lauj. Thaum no ces yawg Ntaj Toog tus tub los tsis tshua tau lawm ces yawg Ntaj Toog txawm tuav rawv yawg Ntaj Toog tus tub ces nkawd ob txiv tub nkawd yeej sib pus sib pus los ces los mus txog ntua rau ib plag toj. Plag niag toj ntawd mas yeej ntxhab tsawv ces kiag saum qhov yuav luag nto toj saud ces txawm muaj ib tsob niag txiv vaj khaum loj loj yeej dauv los mus rau hauv uas nim no kev hmab tej ces yeej laum mas ua nrwg niab rau saum tsob txiv saud xwb. Ces yawg Ntaj Toog nkawd los mus txog ntua rau ntawm plag toj ntawd ces ua cas txawm hnov zoo li yawg Ntaj Toog tus tub ntawd nim no chua kiag ib teg deeg kiag ib teg muaj muaj ceem ntawd ces ub yawg Ntaj Toog tus tub ntawd cia li muag nthav lawm. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog muab diaj li cas los tsis sawv li lawm ntag lauj. Ces tsis pom qab ua cas ces yawg Ntaj Toog thiaj muab txo kiag rau hauv av hauv, ua cas los tsis sawv li lauj, hu nrov npaum cas los tsis sawv li lawm. Tam sim ntawd kiag xwb ces txawm siv los mus co tsob vaj khaum saud ntag no lauj, ri ruag ri ruag ri ruag ri ruag mas npaum nkaus li nim no koj xuas tes co tej me nyuam yub ntoo ib xwb ntag. Yawg Ntaj Toog saib zoj yuav tsum yuav muaj ib tug dab tsi los mus nyob rau saud lawm xwb ntag, yuav tsum yog dab xwb xwb ntag no lauj. Yawg Ntaj Toog thiaj tsom kiag teeb ntawd rau saud ua cas tib nkawm qhov muag liab ploog saud ntag. Yawg Ntaj Toog rau ntua rau tib teb rau, ua cas rov qab tso kiag saud tseem tib nkawm qhov muag liab ploog saud thiab. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog saib zoj tus saud ntshe yuav tsis yog tsiaj ntshe yog dab lawm, yog xuas cov mos txwv dog dig tua ntshe yuav tsis tau lauj. Ces thaum no ces yawg Ntaj Toog thiaj li nim no tshawb tsuag tsuag tau lub mos txwv hluav taws los ces yawg Ntaj Toog thiaj nruab kiag ces tib teg rau ntxiv, ua nws ya liab vog mus rau saud ces tib teb rau ib tug ceg ntoo tawg ntsooj ntxaws ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces ho tsis raug tus tsiaj saud thiab lauj, teg ceg ntoo tawg ntsooj ntxaws thiab ces lub mos txwv ntawd ces tus phim nyuj vais ntawd ntshai no lauj. Teg rau tag nrho xwb ces ua cas ho tsis yog hnov quaj saum tsob vaj khaum saud tuaj. Teg rau ces ua cas hnov quaj kiag tim uas sab roob ntawm uas plas toj nkawd nce ntawd ces ua kiag ib lub vos hav ntawd rau sab hauv ces ua kiag ib sab roob nyob rau sab tid ces ua cas hnov quaj tawg nto tid tuaj ntag. Npaum nkaus li npua quaj tid tuaj nrov eb nrov eb tid tuaj mas muaj ceem tsis muaj ceem lauj, ua nws av ntsej nkaus tid xwb. Ces thaum no ces kuj ho yog hais tias sai heev thiab, yog txhob li ntawd ces ntshe yawg Ntaj Toog tus tub ntawd tuag li ntag no na. Thaum uas yawg Ntaj Toog hnov uas muag meev mev ntawd ces ntshe tus phim nyuj vais no twb los mus muab tom lawm ntag. Yawg Ntaj Toog rov qab tsom kiag teeb rau ntawm uas lub ntsis vaj khaum ntawd ces rov qab xuj kiag tib nkawg liab ploog saud ces yawg Ntaj Toog tib teb rau ces poob nthav los rau hauv lub hauv paus vaj khaum lawm ntag no na. Thaum no mas yawg Ntaj Toog mas yeej muaj cov mos txwv hluav taws los ntaus thiab ces yawg Ntaj Toog rov qab nruab kiag ib lub rau rau ntua rau poob los tib tug dub nciab kaus liab ploog ho qhov muag liab ploog nram lub hauv paus vaj khaum nrad ces yawg Ntaj Toog rov qab tib teg rau tam sim ces ua cas teg rau tag nrho tej ntawd ces ua cas ho hnov zoo li dov ri ruag ri ruag ri ruag rau puag hauv kwj ha lawm. Ces thaum no ces ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to lawm lauj. Ces yawg Ntaj Toog thiaj li rov qab los mus diaj yawg Ntaj Toog tus tub. Los mus muab diaj ces yawg Ntaj Toog xuas khau nplawm qab xib taw mas siv zog tsis siv zog li. Ua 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 yawg Ntaj Toog twb kawg tswv yim lawm. Xav hais tias zaum no ces ntshe tus me tub uas xeeb ntxwv ces ntshe tuag li lawm ntag. Ua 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 kawg tswv yim tag nrho ces yawg Ntaj Toog tus tub ntawd mas rov qab nti nti ua nruj nriaj nruj nriaj ces yawg Ntaj Toog saib zoj hnov lawm ces tsis tshua tau luag nyob ntawd thiab ces yawg Ntaj Toog thiaj li muab tus tub ntawd nog kiag rau saum nraub qaum ces thiaj ev kiag tus tub ntawd los mus tsev ntag. Ev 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 los mus ceev nrooj ces xyov yog tus phim nyuj vais ntawd tuag los xyov tsis tau tuag lauj. Thaum ntawd ces ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to ces nkawd los mus txog ntua nram qab zog ntawd ces tseem los mus lav nkawd kev ib teg ntawd mas los mus ua mas av ntseeg nkaws ho cua nplawm ntws, los mus dov ceg khaub ceg ntoo mas nrov kis kag kis kag tib toog ntawd rau nkawd xwb. Ntxim li nyob rau qhov ntawd thaum los mus quaj nrov npaum ntawd rau ntawm uas qab zog ntawd hem nkawd ntawd mas ntxim cov Hmoob pem zos pem twb hnov na. Cas thaum uas yawg Ntaj Toog nkawd los mus dhau plaws rau lawm pem zos, ces qhov txhia qhov chaw ntsiag to, Hmoob yeej tsis hnov yeej tsis muaj ib tug Hmoob sawv li. Ces yawg Ntaj Toog nkawd mam li los mus tsa tsuag tsuag pog Ntaj Toog lawv qhib qhov rooj ces thaum no tus tub twb ho zoo li muaj zog zog lawm ces yawg Ntaj Toog ntawd thiaj li coj yawg Ntaj Toog tus tub xeeb ntxwv ntawd los mus nrog yawg Ntaj Toog nkawd pw ib hmos. Ces tag kis kaj ntug ces nkawd tus tub xeeb ntxwv ntawd twb ho muaj zog zog lawm. Ces mam li xa tus tub ntawd rov qab mus rau ntawm nim no nws niam nws txiv lawm. Ces nkawd mam li los mus tham mam los mus nug cov neeg zej zog ntawd hais tias nag hmo lawv puas hnov dab tsi. Tiam sis lawv yeej hais tias lawv tsis hnov li, tas lub nyas thaj tsam li nkawd los ntawd mas lawv yeej muaj cov tsaug zog thiab cov tsis tsaug zog, lawv yeej tsis hnov dab tsi, ntsiag moo to xwb no lauj. Ces tsuas yog yawg Ntaj Toog nkawd hnov tej zaum mas ntshe yawg Ntaj Toog twb tua tau tus phim nyuj vais ntawd tuag lawm. Ces tus tub ntawd thiaj li dim, ho yog hais tias yawg Ntaj Toog tua tsis tau ces ntshe tus tub ntawd yeej tuag li ntag no lauj. Ces ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa thiab tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg cov uas mloog npaum tib tshua txhua leej txhua tus, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv zoo siab kawg nkaus thiab kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws uas nej tseem qee nej lub sij hawm qee lub caij nyoog tig los koom kuv zaj ntawm no dua li txhua txhua hnub thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg Hmoob thoob plaws rau lub qab ntuj no, vam thiab cia siab hais tias Peb sawv daws tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es mus qhov twg los kom mus dawb los huv. Es peb sawv daws mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm. Kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws cov ua tij los mus koom kuv zaj ntawm no. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub caij nyoog.